Porofiteng go fitla kwa ba go fa ditaelo ba re ye o itšhuma matšatši a mararo ye o hlapa ka yona matšatši a mararo batho ba modimoeng aowa o itšhuma le kgono go sa tlabešetse o nore ka montlong ura wa mara e sa nkga ena ba re ge nkga o se ka tšhuma ba ile o tšhume matšatši a mararo. That is why le tla no bereka go hlapaola dingaka le hlapaola ba porofeta le ditaelo tša bona ga di bereke. Potšišo ke gore na o di berekiša go ya ka mokgwa ba go bolitšeng na tše di hlokang maikilelo o a tikilela na ene ge ba bolela ka maikilelo a ba bolele ka maikilelo a ka digwareng fela le leleme le la gago leng ka mo o pheta ditaelo ka mo o hlapaola batho ka mantšu a mangwe a makotokoto a makaka o bolela ka mokgwa o ratang ditaelo tše di ka se bereke wena ge ba re maikilelo ora wa as long as ke ile toborosa a se ka tla mpona gore gore ke mo line-eng o emišitše toborose fela leleme le la gago le le bodile nto ngwe le engwe ye e tswang ka mo lelemeng la gago ka mo ga e amogele ke motho ga e thabele ke motho jwale kilelo e ka mekgwa e mentši ngwanana ge ba re kilelo ba ra gore le leleme le la gago le o le ilele ge o fetša o ilele mmele wa gago re ya leboga nna ke nna morwa motšhama ubane ke nna ka kapa ya radio ba re ba monate ka fale e re ke no tša sebaka se ngwanešo ntle le go senya sebaka ke atamiše ba rena ka fa ke tamiše kru ka mo ke bolela ka bo ntate malefo ke bolela ka bo morena makua ka fale jale moraka ke ya go tamiša mongaka ebile ke ya go amogela ka re kana go lapitšentše golo leo e le go gore la bobedi le lengwe le lengwe la bone pitšentše golo di be pula karolo ya tharolo ya mathata jale ke lona letšatši le la ngwanešo le la e leng gore le emela ke man le man gore batho ba tla ba kgone go kwa ba kgone go bona ba kgone go kry-a tlhatlho mola le mola ka tše dingwe tša tše e leng gore di tšwela mo le gore la pitšentše golo a ke go leboge malome ka kapa a ke tamiše batheeletši ke tamiše ka dikgokaganyong tša leago re ya batamiša kgole le kgausi mo ba lego gona re dumediše balli ba rena ke bang ke dumediša magoši ke dumediša mangaka baruti ba porofeta ke dumediša bontate malefo bontate makua le bo motloung le mošomišane mmogo ka yena ba le ka fa re ya motama ke tamiša kudu magagešo lena ba le tlile go fa re a lamogela le fihlile ke gona ka pitšentše kgolo mo le seke la makala dipitša di se gona le tlo di kwa ka mo molomong gore di gona di a kgabakgaba ya ba tla re pitša tšela di ka gana di pitša di gona lena le tlo di bona ge nako e ya mafelo age kuku le kae a wana le gona age malome ka kapa a re die so kgone ba fa melao ya redi kuku le ba gamang na kwa ga mašio nye ke ga fenyana wa ga mašego o nyetšwe ga fenyana ke bore ke ga fenyana mara monna ga na bjana ke tse kuku ka leina le sereto ke mang ke motao nko re fe sereto kuku nke re se tsebe re se ngwa nna masaba maruma sola di ga re bona ba sebata sepilantseng ya wa ga matšas fese ba ratla tau ka boka tau tša kadiri ba ranna ya all right ya okay ya ne go botse ba gore ya tau tša mariri ka moka wa ra wena ko all right o sepela le bo mang kuku sepela le bolodi yake mejaka le ngwana wa mobati all right
ya ba fe molao wa radio malome ka kapa goba ba dumediše pele le ka dumediša sesi ka fao mo lokisitse le kopelwana lewe ke dumelang ntate papa ntate ga mmameala oya ba tametša le kopelwana le ka mo ke a le dumediša ntate papa le ntate moremi le bašomišani ka lena le ka mo kgašong le batšheletši kwa gae ba motse community radio station ya le dumediša mo ke medita fenyane go tšwa ka stopline re a leboga o kana go go ditsebišitše ke go go motao oya re a leboga ruri bana bešong ka mo ke gona ka motse community radio lenanegong la pitšeng tše kgolo tše di kgabakgabago ka mehla re a leboga le go rogile gomme le go rogilego wo ke ngaka moremi nna ke nna ka kapa ke malefo ke Lucky Makua le bolokegile ba gešo tšea nako ya lena le thekgeng ditho nke letle le re hlalose mathata a lena ebile a e leng gore a tloga a lebeile mo pitšeng tše kgolo ke melao ya rena ka mo kapa tsamaišo ya rena ka fa ba gešo difounu di ba silent number 1 ka gore ge re ka re mola re focus tše founu ya lla napile la ga di-memory sa bobedi ke gore ga re bitše maina a dikereke maina a baagišane ba rena ka maina wa nyakang go bolela go emiša letsogo re tla be re mmona napile ke moka re a tse bolele lebaka la gore re se ke ra tsenana ka ganong ba gešo ke gore ge o ka bona batho ba bangwe ge ba bolela o mongwe a ba tsena ka ganong gora gore ke yena wa maaka ebile ke yena a sa nyakeng gore dilo tše dintši di tswelele jwale re a theeletšana ka fa re fana sebaka ge re botša potšišo o arabe ntho re ebotsišang re se ke ra botsiša ye wena wa araba ye nngwe goba wa gomola ka baka la gore go gomola radio e a tima jwale melao ya rena ke yona yewe pele re tla ya mola go wo a re tlogago a re ngwaletše nkore ke fete ka fa molaetša show maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga mantšwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se boešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši ka nnete rore a re a leboga kgaetšedi yaka wena mongwe wa ditaba le kopelana le nke le sakenyana ga botsana le fasana le tlogele le bana le yena taba tše re tloga re dinyaka ntle le tšhitišo kgaetšedi yaka mathata ga bo lena ka moka ga lena a tseba ke lena re kgopela re duleng ditabeng tša nnete tše e lego gore ke mathata a tlhokang ditharollo mampi a re tloga re lapile melela ruri nke o diedile kgaetšedi yaka nna ga gešo ke manganeng ge ke tlo nyalwa ka lapeng le la ga fenyane ka Tafelkop tlhakatlhakano e kgolo e napilego e nkgapeletša gore ke tle ke ngwalele lenanego le lapitšeng tše kgolo gagologolo o kare ke sefane se nna ke fitlhileng ka mogadi ke se hwetša ebile gone jale ke kwang se tšhentšhiwa o kare go ko o nyakile se bolela ke kgopela bagala ba bagešo ba lokišeta ba sa go ganyane fela malome ka ganyane no re papa dikoša sona ye ga e monate ka mo mafaratlhatlheng mara ke yona o kare ya kwagala a se founu tša bona batho kwala gabedi
nkore diviele ba le ba gešo nkore diviele ba le ya re ba sa lokiša ka mola nna ke tšho nna morithi wa metšhini sewana wa ledi fa o kwele na gape ngaka ela itlile swela wele ngakela ba re ya fodiša ka nnete swela le nna ke na le bohlatse ba yona ngaka eo ba re e dula ka thoko ya Limpopo ga matlala ramoši ba re ke tloutša baroka aba motsebang ba re ke ngwana tloutša baroka sewela welediwe o molela ngwanaka teleša o molela sewela wele o molela ngwanaka o molela sewela welediwe o molela ngwanaka ke na le nnete ke a duma ke na le nnete ya duma gore pholo re tlo e hwetša ngwaneso emelela re tloga a emelela re tloga tlo bona tloutša baroka sewelediwelediwe sewela welediwe emelela re tloge a sewana wa ledi yemelela a re tloge a re ye go bona a metsotso e meraro fela go ikela go ere ya lesome 3 minutes before the hour 10 o'clock sewela welediwe a sewana wa lediwe ile go wena ngwane ke tlile go wena ngwanešo sewela wele ke tlo go gomotša sewela welediwe sewela weledi go molela a gomolela ngwanešo sewela wele a ke na le nnete ke a dumela welediwe sewela weledi go molela ngwaneso ke kgale o rella ke kgale o re llela rotiša ke ke kgale o rotiša kele lela ka sello ke kgale o phela ka sello a ia kwagala ka gare ga sealemoya sa gago sa mmutse community radio gona fa le go 96.3 FM
re a leboga ka sona sebopego sewe ke moka wa ba re dilo di nametse mmila wa le P4 di lebile kae na mohlomongwe Johannesburg a re tsebe re a leboga ka sona sebopego seo motheletši wa Motse Community Radio go ba gona fawe ka nnete re wa ba lokišitše re a leboga kgaetšedi ya ka ke nagana gore o tloga o le ready re a leboga le ka tšwela pele go tloga ka 2006 ka lenyalo la ka tlhakatlhakano ga e thoma le somma gore a re dire so ganyane e no re thomela tsona ga botse ma yeah gore ke tle ke malele lenane go le lapitšentše kgolo ke re ke fela ke kwa ntate Moremi a thuša batho ba bantši ke kwa a rarolla mathata a bona ke na le kgakanego ka lapeng go na le tlhakatlhakano ka lapeng la ka ga go loke selo bana ba ka ga ba gabotse bana ba tlhakatlhakane mo ke sa kwešišeng gore e ka nnete e ka ba e le gore ke sefane se ke se hweditšeng ba se bitša ka lapeng kapa ke se ba se bitšang gone jwale le nna ga ke tsebe ene sefane se nna ga ke fihla ka molapeng le ke hweditše bona ba re ke ba gafenyana nna ka lenyalo la ka le kwa gešo kwa be ke phatlhelwa ba re ngwana o a tswa ngwana o ya gafenyane re rwele mohlobolo gae re tla ka mo re tseba e le gafenyane ka mokibelo ka sontaga ge re fihla mo mola go tletše ditšhabatšhaba nna ka makala baruti ga ba rera ka tenteng go thwe ka lapeng le ke ga napiana mo go ileng go a makala batho ka moka le bala ba beng ba ntlišitšeng mogadi ga senka ba tseba gore na eng ke eng monyanya o tlhakatlhakane a senka go e ba monate boragadi ba rogana ba e leng ba gafenyane gobane boragadi ba ga napiane bona ga ke ba tsebe ba ke ba tsebang ke ba hweditšeng ka go bontšha gore ke dikgadi ke ba gafenyane go ba tlhakatlhakano mahlapa e le mahlapa na senka ke tseba gore le sefane seo se ile sa tšwelela kae le nna le bagešo ga ba mpotšiša senka re tseba gore eng ke eng go tloga fao go thoma ngwana wa ka wa bobedi a thoma a itahlela di-drugseng a tlhakatlhakana ge ke tswala ngwana ke botšiša gore e ka ba bothata ke eng hwetša gore ngwana o ka re bothata bo tswa gona kua ga gabo bothata go bona wa boraro le yena ngwana o phasitše matriki ngwana ga a phasa matriki o tloga o phasitše ka bachelor ngwana le yena o thomile ebile ngwana gone jwale ga monagano ga o sa bereka ga o sala gabotse ka mo be a šetše a le UNISA a le university a le ngwageng wa bobedi a dira teaching ngwana a thoma a tlhakatlhaka ka se ka tseba gore na pele ke kae morago ke kae ka lapeng la ka a gona khutso monna le yena o šašarakane ka morago ga lenyalo la ka le nna ka lenyalo la ka ke ile ka a ke tsebe ntho e ke ileng ka ija ka mo lapeng leo ke eng gobane nna ke ile ka tseba ge e le gore a seng ke dumelela gore nka ja dijo ntho e ke ijileng e ke ileng ka e tseba ka kwa lapeng tšatši la lenyalo la ka ke sebete sa kgomo se se tlišitšweng ke mmatswale wa ka le mogadi wa gage wa thekisije se le godimo ga tekesela ba re ba nreela lebitso la bogadi go tloga mo ka morago ga lenyalo la ka ke ile ka koko mogadi mpa ka reisa dimpa go fitlhela ke ilo diriwa di-operation gobane ke ile ka re ge ke tsamaya baporofeta le dingaka ka botswa gore ke jile ka lenyalo la ka ene ke tsebe le gabotse gore ntho e ke ijileng fela ke yona eo a gona ntho e nngwe ke ileng ka ija monna wa ka le gone jwale ke no re ke ntate ka lapeng ka ge ke re ke ntate fela a ga e sa le motho e leng gore ke wa go rerišana selo ka lapeng o tineletše madi le mo e leng gore ga a tswafe go ka tšea le ga e ka ba le skipa sa ngwana a ilo se rekiša gore a kgone go reka jwala ga a nyake go ka bereka mmereko ga a nyake go ka dira selo ke gopola re thabela ngwana gore ngwana o phasitše matric ka bachelor a re go rena yena ge ngwana ka ya bereka ka tetomamo monna wa ka o ka re ke motho e leng gore o a šomišiwa gobane le dilo tša di bolelang a se dilo tša go ya ka tsela a ka no bolela gore yena ka mo jarateng go na le maepetšeng selo kae yena ga a rata ka se epolola rena ra tšea gore mohlomong o bolediša ke taba ya madila a boa gape tšatši le lengwe a re go na le ntho e ba mphileng yona gore ke go tšhelele ka mogare ga bupi ko go fela ke tšhaba gore ge nka e tšhela o tlile o ja go kgole bana ba baka ga e sa le motho o e leng gore nka kgona go rera selo le yena sa ka lapeng re a kgona go ka motšea ra monyakiša mmereko bana bešo ba kgona go motšea ba monyakiše mmereko a gona mmereko a ka go kgotlelelang yena sa gage ke jwala fela a ka nna ya mmerekong a no le jwala ba moraka
ga a bereke le gone jwale o šetse Gauteng mo ke beng ke na le mekhukhu gona ga ebe ke bereka ka kwa Gauteng go nna ke ile ka dira course ya nursing ke šetse ke le ka mo bogadi ke rile ge ke le sekolong monna ka challenge la gore ge nna nka ba ka bereka yena ka tetomamo ka nnete ga gona mmereko mo ke ileng ka bereka gona ka ba in a stable job mo e leng gore ta gotlelela mmereko ke no bereka batho ba no tenega ka se ka tseba gore ke ba dirile eng maybe nka no bereka bo ma 2 months 3 months ka no khwetsa call ke sa le di ofong gore wena o ska ba wa mmereko go sena ntho ena ke dirile a gona mo ke ileng ka bereka ka ba le peace mmereko ona ke a o hwetsa mara ga ke ile gotlelela le gone jwale ke na le 4 months ke tlile mo gae ke dutse mo gae ke thomile go bereka ke na le 7 days I think nka be re tlile mohlomong be ke ele fitileng ka mo ka fa ntate ka pa gore ke hweditse le togwana jwale ke nagana re ke go lona re tla boa re bona ka morago ge ke le di ofo le gona mola ke happy gore ke tla re ke hweditse mmereko gobane nka no se gotlelele go ya kae fela ga ke tsebe gore na ka nnete bothata e ka ba ke tlhakatlhakano ya sona sefane seo o kapa ke eng le nna ga ke tsebe fela a gona ntho e tlhakanang ka lapeng la ka a go loke selo re tlogetse ntlo e ka ba 10 room ka Tafelkop ka taba ya gore be go sena boroko bana di gateledi bošego ke gopola mmatswala wa ka a tlile a e tswa ga bopushi a tsotlile le ditlha matswala ga go kae a sho ke yena go fileng sebete godimo ga tekesela gore ya leina yeah oh ya okay ke right ke yena le leina leo amphele sebete seo okay ba se phutetse ka bušwa ke se jele ka fetša ka tla ka reisa dimpa ka tla ka tseba gore ba re nna ke jile sebete ka lenyalo la ka and then ka khuša gore ka nnete ke sona seo nna ke se tsebang ke se file ke matswalo wa ka okay ka Tafelkop be ke na le ntlo e ka bang 10 room ke feleleditše ke rekišitše ntlo ela e se ka maikemišetšo gobane be go sena peace ke ge ke tlo nyaka stene ka mo stoplight ape ka lapeng la ka o tsebe ke nna fela o ke tsebang gore bana ba jele ene bana ba apara monna wa ka eno ba monna yena fela so gore ke monna ke ntate ga gona ntho e ya ka e dira a tsebe go ka direla bana selo monna wa gago ke morwa bokae mo go koko ke morwa wa bo 6 mo go barwa o gare o mafelong o bile barwa fela kwa pele kwa and then kgarebe ya ka kwa lapeng la bogadi wa ka ke ho Annoshi ke number 7 o latela monna wa ka ntwe moroka a lekang go e hwetša ke gore monna gago ke last born go ba kwa mogare kwa gare ntlo le be le yagile be le tswile ka mo gae go ba le yagile ka ga koko re yagile ka ga rena be re tswile ka mo gae so re rekišitše gobane be go sena khutšo matswalo wa ka o kile a tla le dihlare a ba gaša se seng mo jarateng ya ka mo pele ga gate ga se a gaša ka sephiri kapa a se gaša a sa se gaše ka sephiri a se a kwana le motho nna be ke se gona ke ile be ke nako be ke rekiša dipei ke hwetša a gašitše mohlare o mong mola gaufi le gate mola ka hwetša bana ba mpotša ba re koko o tlile mo o tlile a swere dihlare tše dingwe be a di anegile ka masaka mo o re o tswa le tsona ga gabo ka puši se sengwe ke selo se plantile kwa thoko ga gate ka re aowa gape ka moswane ka gore o tlo tla mo ke tlotla ke kwa go wena gore e ke sehlare mang se ke sa eng nna ke rile ga ke mmotšiša mokgekolo a re mo go nna yena sehlare se la se gašitšeng mola ke pheko ye kgolo ya go dira gore batho ba bošego ba seke ba kgona go tsena ka jarateng and then ka re ga o re ke pheko ye kgolo ya gore batho ba bošego ba seke ba kena ka jarateng ntsengo ba bana ba gago ba sokola ga ka ke eng o sa se gaše kwa go wena gore bana ba gago le bona dilo tša bona di sepele gabotse o thibele batho ba bošego kwa ga gago mo se nna ka mo ke berekiša dilo tša kereke ga ke norage sehlare sa Sesotho ka moke seo ka tlang wa se gaša ma wa nna ke kgopela o se epole o ile o se gaša kua ga gago kwa e ka nnete o kile a se epolla le ga ke sa tsebe gore se kile tša epollwa ka moka gobane tlhakatlhakano e šadileng e tla e ba ka moka morago ga gore nna ke tle ke hwetše ke ye moepolediše nthwela ke nthwela e kile a tla feleletša e ntira goreng mafelelong ke tle ke feleletše ke o tlogetše motsola re rekišitše ntlo eo ka Tafelkop ra tla ka mo le monnola ka mo stoplight so batho ba le ba rekišeditšeng ntloela ya ka Tafelkop ge le tla ka stoplight le ya tsebana le tlwaelane le bona ga ke ba tsebe okay ke ile ka no re ke le mo la toropong ka botša motho mo gore eish
rena re rekiša ntlo ele ge le ka kwalela motho a nyaka poleke ya go dula re ke kgopela le nyakiše bayara motho ola a nkgweletša bayara e batho bao ba re ba tswa ka low fontaine ga ke ba tsebe be ke thomela go ba bona o ne bana ba i4 bana ba ka moka ga bona ba ja direthefatši bana ba babedi ke bona ba Senright ba babedi ba ke bona ba leng petere mara nka se re ba petere gobane o yena o nwa jwala too much o wa ngwanyana ke yena o ke sa kgonang go molaola o wa ngwanyana ke last born o dula Groblersdal o ja dita spinning kwa toropong o ga sa tšea gabotse o monagano wa gagwe a o sale right koko o tletle a fetola ya sebete se o se jeleng ka lenyalo la gago o tletle a fetola taba ya difane gore ge wena o šalle o deita morwage o tseba e le ba ga moketekete ebile le ge o tloga kua ga geno o tlogile ga geno ba tseba ba go iša sefaneng se se rileng e fela ka letšatši la monyanya ka kua ga bomonna ya ba mo e leng gore ke gona o kwang gore sefane se nna ke tsebang ke tlile go sona ga se sona ebile go ne tlhakatlhakano go ne dipolelo go ne mašata go ne lotse ka moka tsona koko o tletla di fetolela ke nyaka go bolela le morwedi ya koko gannyane fela ke morwedi ya kere nke re ko go boledišenyana gannyane kgaetšedi yaka nke ko go bolediše mogekolo ke mmago lenyetswe lena nna e sale ke fontšhetšwa magadi mara ke dula bogadi baka o dula bogadi ba gago go tlogeng bonnyaneng ba gago le go goleng ga gago goba kua bogadi ba gago o ile ka sefane sa gore o wa gamang ke ile ka sefane sa gore ke nna ga fenyana and then go ndwa le ba tseba o le wa gamang a wanna fane ya napiane nka sere ke yona ba tseba ke lwa ga fenyana napiane wena o tseba ile ya mang ke tseba ile ya papa papa go dišitše ke fenyane stepfather sa gage mara tata ge ke le ba re laetša yena e leng tata wa madi ba re tšea ka moka ba re e leng wa gamang e lwa ga napiane o paletše ke go nyala kokwale and then kokwale na tla nyala ke fenyane and then e le stepfather sa tate sa papa o jwale koko ka mola sefaneng sa ga fenyane e leng se senyetšeng e leng se se monyetšeng e leng se se monyetšeng a ke re papa ka o ba bitša ka fenyane jwale yena o se tšhentšhitše yena o nyako se tšhentša ga botseng ka fore o nyako se tšhentša jwale rena wa re ga ka ntšha le rena jwale ka gore fenyana ke re o nyetše mokgekolo a kere kore ga botse go ra gore sefane se lena le kwešišang ga botse ebile se le godišitšeng le godileng le bitša ka sona ke sa ga fenyane e fela e le sa stepfather mara se hlabišitše magolo a rena ne go ra re ke sona sa nnete ke sona sa nnete and then ka moraga gore le kry-eng gore tate mogolo wa lena wa madi ke mang jwale koko o nyako o tšhentšha sefane se senyetšeng mmage o nyako tšhentšha sefane se senyetšego magolo a rena okay and then a bitše ka sela se seng sa nyalang okay koko o tletla di fetola tšeo ka moka ga tšona gore o gapeletša ke eng gore a tšwe ka gare ga sefane se e leng gore monna gage o se ratile ebile o se thabetše o se amogetše and then yena a tla nyake go tšwa ka gare ga sona senyetše gabotse a ye go sefane se e leng gore ga sa nyala kgaetšedi yaka mogadi boago o re ka kua lapeng la gage ke mathata o mpoditše mokgekolo mmago o ile a ile kua buši ga gabo a tla le dihlare a fitla a di anega ka lapeng la batho gape ke ka lapeng la morwage mara ke lapa la batho le e leng gore o swanetse ga etla le dilo a ba reriše go ya ka mokgo ke kwišang ka gona a anega dihlare ka mola a gaša dihlare ga a fetše a jwala mohlare ka mojarateng beng ba motse o ba sa tsebe and then ge bana ba ya go botša batswadi ge a tlo te phetolela gore ke ka baka lang a jwala mehlare ka matlo o tšhela dihlare koko ore dilo tše ka moka ga tsona ke di dirileng ke tša go le šireletša gore ba bošego ba seke ba titirela ka lena jwale makoti ore nkane
o sa tšhele dilo tše kua ga gago gore bana ba gago ba kgone go ba le bophelo ba seke ba loiwa ka baka la gore le bona ba tshwana le rena tshotlego kapa ke re tlaišego ye ya bophelo wena dilo tša gago di go tsamaela ga botse wa gona ntho e sepelang ga botse ka moka le ka kwa gae ka moka a gona ntho e sepelang ga botse ka lapeng la mokgekolo ka moka ka kwa gae bana ba gešo a ke tsebe gore ke tlo re ke batho ba mohutamang šetse fo wa maratha o kile wa bona bano ba teneletše ka jwala ko ra gona ntho e lokang man and then dihlare tše koko a tlileng le tšona buši tša go hlola phisi le gore raka baloi ka kua go le ka kua lapeng la gage o di gašitša ba jwala mehlare yeo ya go raka baloi and then la e tseba gore mehlare ye ke ya go raka baloi wa nna ebile a seng ke bona mohlare wa o gašitšeng nka bolela maaka a se ka bona mohlare wa o gašitšeng nna motlhatšano mongwe o gona mo site ya gating ke ona felang a ra mohlare o ga o ka o thoga wa o tsenya ka metsing wa te thoba maoto a kere ke bolaya ke maoto le matsogo ga botse dutše di ama le spinal cord o fela re tšea dutše o thobe ka tšona maoto jwale nna a nke ke ba le mogopolo wa gore nka o tšea ka thoba ka ona mapele kgaitšedi ya ka o tshwenya ke maoto ke tshwenya ke maoto mago o re go wena o re mohlare šule mola ko ona o ka go thušang mara wena ga o nyake o ya ga o ikua mohlareng wa go thoga makala a nke ke ba le maatla gore ba re nka ya ka o thoga ka re ke ria ka ona lebaka ke a ke tsebe le nna gape go ba jwa o nyaka thuša jwale ke ba etla go wena ba re mohlare šo ka re o a thuša ke nagana gore motho wa go ba jwa moroka a ka nwa nto ngwe le ngwe ye e leng gore e ka modia gore a fole right mokgekolo mmago o tseba e le motho wa mohutamang ona ke no mo tseba e fo ba mama ke tsebe ga e le gore o na le bothata nna ke no mo tseba e no ba mama ga botse a sanga ka mmona ena a dira tše di tswileng tseleng unless e le gore o diria nna ke sa mmone lapa la geno ka kua tafolokopa ke lapa le tumileng jwang le a ratega le a tšha le a ratega ba tla batho go a tlala mola gae o kere go tletse o ka re rekiša jwala or batho ba ba tliša ke bona masogana kgo ga ba tlala mola ba enwa a ke tsebe go a tlala mola gae go tlala ka jarateng ba tla go mang batho ba tla mo go boabuti ba rena boabuti ke banna kore o mollomo o ne setšhabana sa gage jwale ge ba tlile napile o kry-a le tlolompo jang o napile lena le no topa gona fa moroka a ke tsebe ngwanešo koko a seng ka te phetolela setlogolo ka mola le sona ke nagana gore re tlete re boela ka kua go sona morwedi šuwe o re ka kua lapeng a go ne nto e sepelang gabotse bana ba gešo ga e sa le batho ko go ba bona o eno ba maratha fela a batho a e leng gore marakoko o tlile le mohlare o re mohlare ko a go raka baloi ko a go raka dilo tše e leng go tlhakatlhakano mara ka lapeng la gage tlhakatlhakano eo e gona jwale mehlare e o nkane e sa thuše lapa la koko gore tlhakatlhakano e se ka ba gona ka mo lapeng la koko a eya go jwala mohlare lapeng la moro a re ke la go raka baloi okay go na le nngwe e leng gore le yona a ya ntshwara ga botse because of ba buta ka ba fitšo hlokofala ka mokgwano mongwe o ke sa o kwešišeng ka gore mama e sala ba bitša ba le makgweng a re o kry-ile motho e le gore o tlo tla ba thuša wa kwešiša ra tla ra tloga le bona a rena metšathaba mosadi a rena metšathaba a fitlha ka kwa thabeng be ba ripa motlhatšhano mongwe o ka re ke gore o alegile mo fase o ka re difoye o ka re tswa dilwana tšeng o ka re difoye nyana so mokgekulo ke ngaka ke moporofeta nka re ke ngaka ka gore o rwele dipheta lena le biditše ke ke mama a re tlang le tlo kry-a thuso ba ripa motlhašano ke mokana ba swere dithipa ka moka ga bona bašiminyana banna a ka e swara ba swere dithipa ba tsamaya ba ripa dilwana tše ba katela sehlare ba tswalela ba ripa ba katela sehlare ba tswalela e sa le go tloga gona moo a sanke ba tlhoba sa kore sa le go a senyega go tloga gona moo mama o awe gore motho wo a mmoditšeng gore o tlo thuša bana ba gage a ba bitše ka moka ga bona ke moka ba ba fe dithipa gore ripa mo lelokeleng ka mo le dieng jwang mama o awe gore se ntshe tiragalo yewe kapa thušo yewe lapa la gage le hlakahlakane go feta pele a ke kwešiše gore ena wa bona na go ba o ria jwang gape
go tlhakatlhakane tate ka kapa a gona le motho e leng gore o ka re mogopola gago ga botse le ge nka dula le bona fase ra bolela ra re maro le a bona mo gae gore go so a ba etse tabaka a ba nkwe gore ba nkwe kampi ba nroge ba re wene sepela kwa o dulang mo a o dule mo wa e bona taba ene nto e bohloko go a baba le nna morwa ke sa le ba mhlaba ka thipa gona mola dipakapakeng a hlaba ke bashiminyana ba banga ba a re wa bana mola ba elwa ga tloga kwa tloga ga etswa ka komeng ga etswa ka komeng a tšo bona ngwana squeeze ga boa o hwetša bashimane ba la balo ga re wa namola o bana motse ga botsa go seng go ba le bothata mola ga go santse o ra sepele ga fihla mo marketaneng o mongwe ke moriti a fihla kwa ba bitša ngwane ba fihla ba mohlaba ka thipa ga ba motša ba miša sepetlele ngwane le ya hlokofalela kwa sepetlele Kuku e kgoši o ngaka aowa dihlare tše ba bolelang ka tšona ba reng di tšwa buši le ya ditseba aowa nna ke di tseba sebete se ba reng wena o apietše makoti o a se tseba a ke re makoti ga ba tlo morela leina o reetse ke rakgadi age e mogolo wa ga fenyane ka mo lapeng ee a fa ke nnane o fele ke mogadi ake and then sebete se apeilwe ba sa apeile ke sebete sa pudi sa kgomo sa nku ke sa kgomo le bolaile kgomo la re ya makoti leina kgomo e le bolaile kang ka lenyalo ka lenyalo la gage o ka lenyalo la gage le tšea sebete nambile le se apea ka tekesele a ke tsore ba sa apeile ka setleseletse ke mogadi bjake alright kua ga bo makoti le tšwa go tšea sebete go ba le hlabile kgomo ka mo ba hlabile kgomo kwa ga makoti le tšwa tšea a rwala mohlobola tsanao ka mo ba le sebete se ya kae kuku sebete mo gae be re hlabile kgomo le re ya makoti leina ka sebete sa kgomo ya poo bele ya poo ke ya ka sa tsebanna a ke re ga bo monna re hlaba kgomo ya poo ka bo mosadi re hlaba kgomo ya tshadi ya gore e tle le mohlobolo jwale lena ka mo le bolaile kgomo mola sebete re na re tseba se ija ke banna lena le setšere le tšwa go segadika sa kgomo ya poo la re ya o leina o fele ke bogadi bjaka betise ga a fa ke nna ngwane ga a fa kwena a fa ke nnane o fele ke bogadi bjake mogolo ka lapeng a re makoti Korieng ka mokaro rela makoti leina ke makoti o tshwantse o rabe leina la ka mo lapeng a ga mogadi bjaka Maria o fele ke Maria betiseo a re ke nne mogolo leina le ba banyana a ira ba gabo wa bona a re go nna re mogadi a le eng re go fa makoti inale wa e bona ga re fitlha bona ra go taba ba mmitša a se ka arabele ba mmitša a arabele ga tsoga bola ge bjale ba monela betiseo a se ja ke nnane alright be se tšhetšwe eng e betise a ke sebe ka be ba fotse tsegadika a se gadika ke nnabile aowa makoti o file ke mang sebete ntate mrem sebete a ka sefa ke ragadi boragadi be ba sa nyakiwe polekeo gobane ba ba re ke ba ga fenyane ga se ba ga napiane boragadi be ba ngadile ka moka be ba dutse ka ntle ba sa nyakiwe sebete se tlile le mmatswale wa ka yena mokgekolo le mogatša malome e le ba babedi go be go le mamogolo ba ka le ba bantlišitše go bogadi mmatswale wa ka o tlile le sebete sela ba fitlha ba nkhurumetša ka komo ba re ke khuname ka matolo yena mmatswale wa ka a ra mogatša malome a re moatlametše o mo lebelele gore na o se meditše na mogatša malome o bolela setebela a re makoti kwenya ka se kwenya nna sebete se gobane be ke sa tsebe gore ga botsebotse go direga eng ke tšhaba gore ke tlo hlapaola batho ba la bešo ka gore mohlomong ke tša bogadi mara ke tsebile gore ga ka swanela gore ke je le ga e ka ba eng kapa eng right ke ne putsišo e te pele moroka o tšwela pele koko e kgoši wena o makoti ko ga fenyane a kere makoti a gago ke makoti ko ga fenyane go ira gore le bo makoti ka moka wena ge o etswa kua ga geno ba go thea leina sebete o se file ke mang ba go thea leina la bongwetši sebete o se file ke mang o se file ke mmatswala go kapa o se file ke rakgadi yago
ke sefile ke rakgadi yaka rakgadi ya monna wa mosadi ke ra gore rakgadi o sefile ke rakgadi ya monna gago okay ya kokowe ga botse sebete wa ile ba fa dibete di re yang bete tše a ke tsebe tla ke ba fa baina ka tsone na ke tsebisele ka kgaitsedi ka ko wena o nnoši o hlabileng ka mogafenyane ke nna ke nnoši mo ke baneng ba hlabile mokgekolo okay alright koko wena ga wa mofa sebete ka nako ba mofa sebete bo le kae be ke le gone nako a khurumetswa ka kobobe le le kae be re le gone ka moka ga rena le mogadi bjaka kgaitsedi yake alright wako ke nyaka go tseba mo maybe le rute setšwa re se tsebe gane motho ga re yalelwa leina koko ga a phasetswe ba re leina la gago ke mokete o tsebe go thoma le kgono o moješa sebete ba bofile bona ke le nna ke tseba ke thoma bona gona motho ga a nyalwa ba mosegela sebitana se senyane ke moka ba re aga le tlo morela leina ka betese a kere ke moka ba re ga boa tsenang ka mo a dutse go ka ntse ke mokana le bofeke betese wa bona mara phate tabe ya sebete le ya kgona go bona gore e ne bothata koko gombe le sebete se le se fangwetse se latile ke manku a bannenku se tla se neng a ke tsebo se tsere ke manku a banneng mara le ya bona tabe le e dirang koko le ya bona gore e tlo bola dingwetse ka gore gombe le motho ba ka no mo fa sebete ba se tšhetše se seng ba fitla ba fa wena ba re wena mojiši motho ola yang go jiša motho ola sebete sela o bola motho ola batho ka gore kwa makoti o re ene polelo e ya gage ya gore o boditse gore a seke a ja nna ke MC Moraka Mmanyalong bo makoti ba bantši mokgonyane le makoti banyadi ba bantši ga ba a nke ke bona ba ija ko manyalong a bona so that is why makoti a le sure gore ntwe e morurišeng dimpa ya be ya moiša di-operationeng ke sebete because of ka tšatši la lenyalo o jele sona fela gona malome ka kapa gantši ge batho ba nyala a re ije le ka lenyalo a uje re tšhaba bokotsi bo boso nna ke nyaka go kwešiša gore a na sebete se ba reng ba sefe makoti se bereka eng mo badimong or maybe ge e le gore ke molao wa setšo kudu mo setšong se bereka eng ba re ke molao wa setšo nna ke tsebile nna be ka nako eo le nna ba mphedi ore se gadikile ke mang sebete se koko ga ke se tsebe go se gadikile mang se tlile ya tseba tšatši le wa kere koko wena ka lapeng la gago ka tšatši la lenyalo la morwago makoti a goroga ka lapeng nto ngwe le ngwe o no bona e diega go ne nto wena o e tsebang ebile ga o netefatše gore tsela ya go amogela bo makoti mo kgorong ya gafenyane kapa ka mo lapeng la ka ke yona ke swantšeng ke e bone gore bo makoti ba ka ba goroga ka tsela e right ebile dilo tše di diragalang ke dilo tše e leng gore le nna ke le ngwetse ya gafenyane ba ntiretše ka tšatši le ke goroga koko a tsebe gore na sebete o ne o gopola e le gore sebete makoti o se file ke ragadi gore se tšwa kae se gadikile ke mang a tsebe seo kana dilo tše ka moka tswane diragala ka lapeng la koko mo go amogelwang makoti wa gage mo e leng gore leina le lefiwa makoti ya gage e seng makoti ya ragadi kapa e seng makoti ya mamamamang ya a e amogelege gape ge makoti a e tla go nna sa mathomo ke ya go lebelela gore motse a ka o lokile nka dira lenyalo na a na lenyalo le re le dirang a re tlo go bala na a gone gore motho a ka go apeela makoti a ka nna ke se gona ke tabe ke ba botsang kere wa bona phate ya go ješa batho dibete e nyaka ba e tlhokomele ka gore bo makoti ba bantši ba sa tlo ba jwa goba ba bangwe ba tlo tlhokofala ka gore go no tswelela sebete se re sa tsebeng gore se latile ke manku banneng a ya go se gadika a ne le mang a boa se tšea se fa ngwana motho a ne le mang ke kwešiša gore go tše dingwe tša go swana le tše go nyakega o motei wa ga bo makoti o a tlo lebelelang gore se se diriwang mo ke selo se se raite na ene tabe ngwe mmakatšangši koko a o ngaka mme o re go bone ga gage wa fitlha wa gaša wa zwala mohlare
ene ka nako o bona ka nako o tšhiša koko a phega ditlhare ei ke bone setlogolo monna se mo lebelela ebile se kgotlhola matlho kore o a tlabega gore nko fe setlogolo le kopelwana leo o kae ngwanešo ke koko a go mmago papago o ya ke bona o mo lebelela ka leihlo le lengwe ge a re taba ditlhare tša bushi ena a itsebe awa tša ditlhare tša bushi go le wa riega gore mama ba jwa kwakwa mama ka ba jwa pere le magweng ka mfounela ka re nkoko go potlo nthuša ka mama wa ba jwa ke mmerekong nkoko ka nnete a fitlha ka fitlha le sontaga ka fitlha tswa ditlhare ka fitlha ka mmotsa nkoko tšang tlhare tše a re ke tšere bushi ke tša nako ke sware ke lepanta ka fitlha gore tša mama tlartše mama ka moswane a tima a sang a tima a satla ka sa kgone go bolela ka moraga gore ko ka moretše ditlhare ke nna nke re ke ngwana ke tsebe selo ke itswa ditlhare ke ditsebe kwakwa mama šiwa sepetlele kwakwa ka fetša beke sepetlele ka weekend ra mmone re na boragadi baka mama ka re mmone ka weekend ka la beja ke lo mmwele ga mama o sware ke stroke a sa kgone go bolela jwale mapele kgaetšedi yaka mmago o hlasetše ke bolwetši ka baka la bojwana mohlomong le go swara ke mebereko wa bona gabotse gore mo go nyakega motho mogolo ke ge o bitša koko e le go mmatswale wa mmago ge koko a fihla o tšile a swere ditlhare tše ya go boditšeng gore di tswa bushi and then a oretša mmago ka tsona and then ga a fetša go mo oretša mmago bolwetši ba golela godimo ka moswane mama e tsogele tu a sa tla sa kgone go bolela a sa nka sorela koko nkoko o mo tšhubetše mama ditlhare nkoko ke ye mogolo batho ba modimo a ke nyako bolela maaka pele ga batho ba modimo o santse o bola nnete le gone mo nkoko nto ke bolelang ke nnete ga se maakaebile le go tshwara tlase a sa ka tshwara alright koko a sa ka tshwara se tlile le mambushi wako a sa ka tshwara se tlile balome se latile ke mambushi se tlile le nna ifo ka thorwana ka tewa so ke rela wena o di fa ke mang ditlhare tše ko bushi kana ka se ke kgaitšedi ake a re se tša tlase ke ngaka awa se ke ngakane awa fodisewa ka tatana na molaetša sona gobane tatane wa ka bele ka se dupa tatane alright koko o se file ke kgaitšedi yago ya kgaitšedi yago a se ngaka awa le fane ditlhare le se dingaka le tlile le ditlhare le oreditše ke makoti le oreditše makoti a setlhwa sa bolela awa sanka ke moretša se tlile wena makoti ba mpha motapa sa tsa kgona go uja kgaitšedi a mokatela tša go ja ka mogalong ere menyana go tlhokofala wa go tlhokofala makgweng madi mama tla re bola le nna ai nna ke bolela nnete mama tla re bola le nnete nako o fitlha kwa malome ba sa jolo kola bola nnete batho ba sa kgone go ja mama ba kgone go ja ai ba sa kgone go ja mama na kgone go ja a kgone go bolela batho ba modimo mama ba kgone go ja kgone go bolela nkoko na mo ka fetša ke mmotse gore nkoko ke tšang tlhare o re ke tša nako ke swere ke lepanta a nne le tsona bushi ga o re tša tlhare tše a re tla le two plate ka tša two plate nna nke ra ke tsebesele gore maybe mama o tlo fola wa fitlha o retša mama tlhare tšeng koko ai man ai koko le ile la swara ke bolwetši ba lepanta nna ke ba bantša ka lepanta bjale ga kgaitšedi ka kwa gae o re sese tša ntwe ntwe ke dikere ka elaetša ke tate wa bo tate bedika ka sedupja ja ntwe o diane ka o šudulile ka yona nnete ke šudulile ka yona ntwela ka fola wa bona bjale a fitlha mo gae ba rawa bokwetša o tshwaregile ko makgweng a re o mmona bjale ke topa thukulwane ela nna ke a nae kwa makgweng a ka tseba emapele koko thakgwana ye kapa yona ntweng ge ba re makoti o hlakahlakane kua o itšea o be o iša kae be ke re ke ko thuša ka yona le nna a ke re a be ke sa tse gore o swere keng o ka se fe motho setlhare koko o sa tsebe gore o swere keng ene o ka se fe motho setlhare o se ngaka tsena malome ka kapa ene koko ba ile makoti o hlakahlakane
wa tšea sehlare se o se berekišitše go diang go o fihla ko nna mola ke sa tseo ke fihlile mola ka re ka sona tlhatlhana seo gane wena koko se berekišitše jwang nako e lebethile wena di fa se se ka jana se se jana se ka seo wa bona a fihla mola ke re ao wetwa koti ga nto go itse go kgetsa ngwana wa mošomanyana a katana le go modisa boswa mo wa bona and then wena sehlare se koko wa mo thuša ka go mo dira eng ka sona o mo hlapišitše o moreditše a wa ka mohlapiša o dirileng ka sona ke bile ka ba ka fetsa ke robetse dae a ke tsoga furugo ke re go borake o tata go ye go borake ke re wene borake ai man mise ke sepetlele botse miese mo gae ke nyako o tseba ye ya sehlare se o se tšereng kua gae ge o ya go makoti gore o be o se tšea o ya go mo thuša ka sona mara ga o gopole gore go fitlha kua o mo thušitše ka sona ka go mo dira eng o se berekišitše go dira eng mo go yena kana ana fo sorela fela o mo reditše ye o thobela ke yona e be o e gana koko gore a wa mo reditše re a leboga go o mo reditše alright koko dihlare tše ko buši ka mokana ga tšona o di tšea go kgaetšediago molang mo bana ba modimo nna ke ya go le botsa nnete tšetšeo ga kere ee ke ya go le botsa nnete tšetšeo sehlare ke se tsebe then sehlare sa go yepa bola ba se ke se yepa ke sa roma ke bjang a ke se tsebe nna sehlare ke se tsebe bana ba modimo gore ke ena mo pele ga batho ba modimo wena ko a ke se tsebe wa rereš o di tšea buši go kgaetšediago ka moka na ee alright aowa o di kgopela o di iša kae koko bona se sengwe se ba re go tla ke filmetse bjang ye mang ke gopoleng gabotse ye mang ke gopoleng gabotse tla se nna ke se tšereo ke se file ke sebara saka ke ditšhankana ya o se fire ke sebare sa gago ya sebare ga go fa dihlare tše a re wene sebare se a tla se a thuša ka gore le gore a ke re wa bona bara nna sa sona ke sebe ka ge swa sa ka bona ngaka go dire ka moga sa ka bona wena koko le sebare le gahlane jwang mo e leng gore le thoma go fana dihlare le dilo to bla swela le phone kwa ntse kwa pofa sebare ke mang sese ke mogatša mmangwana ba re ke mozimba bakgekolotsoko ba ile ba phegana ka lerapo mo ba tlo phegana ka sebete go na le ngwe gape ke senya ko go e bolela ee go ile go a diega gore mama nke re tlhokofetse rammolo ka bona bothata go tla go robala papa papa a robala papa ga bolokiwa ke maketse batho ba snacks kwa familing ya gae for nna kwane ga ke tlo kwa nkoko o the nna ke bolaile papa mo go yeo a re emenyana re tlo ya ke nyaka re fetseng ka party ye ya dihlare koko o thomile a re o di tšea go kgaetšedi gombe le gore o di tšea go sebare ke nyako tseba re hlare tšege di kgopelwa kua go sebare di kgopelwa ba re di ya go bereka eng a ke re wa bona ga le dutse a ke re le dutse le a bolela aga o tla batho mo go yana ke ngaka mogatša kgaetšedi yaka bjanong sebare se tla se bereka gore le gore se ke re a wile bara se ka thuša motho na kore yena se ka thuša motho wa bona yana ke tloga ke rawa ntsopolele mosele le nna ke belege ke na le bana kwa ga ntsopoleleng le wena o thuša batho le nna ke kgone go thuša batho a kere a ka tseba le gore ke sa gobolaya batho sa gore yaneng a ke se tseba kere ke mga wa nni wa bona yana a fitlha mo ye mongwe wa baja kwa makgweng makoti aka wa bona ga bjang ke re go yena ke gore bana ba ke re bana a ke go tšea nianele ya niane ke ka go nia ke sebara kwa gae gongwe ka ya mo thuša ngwane wa wena mola ya bang wena koko o ile wa bona sebara a thuša batho awa sa ka ke bona and then wena o tshepile uang gore tlhare tšeo sebare ya go botjang ka tšona ke tša go thuša batho le nna ke bosotso ka kgakanya gona moo mara le ya bona re tlhare tše le di tšereng di gobaditše mmagola o ka se kwe nna ke re tlhare tše di thuša batho mara o sa bone batho ba thušega
and then wa tšea tlhare tšeo wa boa wa re wa go thuša batho ka tšone gone jale le thušitše mothušule ka kua ge le fetša go thuša mme ola ka mola mme ola a sa bolele gobane mo sekgweng go tletše tlhare tše dintši tlhare tše ding a di tle ka gae tše ding a di orelo tše ding a di tshomiwe tše ding a di jewe o ka se tsebe koko ka gore ga o ngaka motho a neng right ya go tšea ditlhare a ye go fa molwetse ke ngaka so wena go se ngaka o tšea ditlhare and then o no fiwa o no re se ba re ke sa go dirang o se tšea ore ke ya go se berekiša go moka le tlo bola batho koko le sa tlo fetša batho ba bantši kudu o a dumela jale taba ye ya ditlhare ye koko ya bush a se yona tlogela go lata ditlhare bush koko tlogela go lata ditlhare ga sebara gonjale mme wa lla gore ka lapeng la gaga go tlile setlhare gonjale o swetše se seng ka kua gaga gore ke sa go thoba maoto sa go thoba matsogo sa go thoba eng le se se šutšhaba le ke segopa sa se bolelago ke segopa le nna ke babile ke maotuka ke thoba ka sona gopa seo ke fodile maoto ala ka sa baba ke makatša bjana ke ye ka mo lapeng laka ke ya ke iwa ka sepaporago so ka tulagana mo fase bjane ka ntho yona ke a itsoma gore a bjane wae ke wa ke ye ka mo lapeng laka o tlowa koko a ke ra le sepediše dilo gabotse gape le sa rie dilo gabotse le badimo ba tlo lotla batswadi koko bana ba setlogolo se sa gago le makoti a gago le morwedi yago ke kgatla ke gore morwedi wa koko o lla ka taba ya bophelo bo e leng gore ga bone direction mo baneng ba mmage e le bana ba koko koko o ganne taba ya ditlhare mafelelong ya tšwelela gore ke tša bush o di fa ke kgaetšedi yage koko o jikile setlhare ga a sefa ke kgaetšedi yage o sefa ke sebara sa gage koko o buile o phegile taba ya gore ga senke a berekiša setlhare kua go mmago ngwanola ga senke a mo oretša ebile ena a senka tsamaya le setlhare kowe go gana ga koko go nyakile go re dira gore re thome go lebelela setlogolo sela ka leitlho le leng la gore ga a gabotse o bolela dilo tše di sa kgonagaleng ka koko age mafelelong koko o wa dumela gore o tšere setlhare se a se tšereng bushi kapa a se tšereng ko go sebara and then ga a fitla kua a mo oretša ene koko ke motho o mogolo moroka koko ke motho o mogolo kudu o e leng gore o kgona go gana nnete kapa go se bolele nnete ye re leng bana re e bonang and then go ba boima go rena gore re katele koko ka dipotšišo e ba o ka re a motlaiša mola koko a swanetše a kry-e thušo ya bophelo ba gage le bophelo ba malapa a gage ka moka ga ona go jwale ga go bose moroka gore o re o le motswadi bana ba gago ka moka ga bona ba be ka mokgo kgaetšedi ya ka a bolelang ka ona koko o tswa ngakeng ngaka yeo ya re bitša bana ba gago ka moka o ba biditše ka baka la gore o be o nyakela bana ba gago bophelo bo bokaone go ntšhitšwe dithipa tša fiwa bana ba gago kua thabeng ba ile thipa tše ke tša go diang ba re ke tša go ba thuša ta ke tsebe ke bona ga go sa le kosile ka bolapeng and then ba re dithipa tše ke tša go ba thuša ge ba fetša go berekiša dithipa tše ba sega tše ba di segileng ba beaka mo ba phuthela ba dia jwang mafelelong a dithipa tše di feletše kae nko fe kgaetšedi ya ka mo o ba le gona kere koko tlo re tšhabela ka ditomo tše ding a ka se di fetole gabotse thipa tšeo nna ke se gore di feletše kae tsona kgaetšedi go ra gore di tšere ke yena mongwe wa tsona tiragalo ya kua thabeng
ge thipa tše le wena o bo filwe thipa goba di filwe barwa fela nna sanka banneng di filwe barwa fela barwa ba fela ka moka ga bona o molomo ba swere ya mongwe le gagwe mongwe ba swere ya gagwe and then tiragalo ye ka moka ga yona ge e diega kua thabeng ba laelwa go kgatha tše dingwe e mengwe ya metlare jwale go tlile jwang gore le seke la gopola kapa go tseba kapa go bona re thipa tše di pheletswa tsona keng nna ke le ka botsiša mama ka re gabotse ga gore o re iša mothong o bo ra ga o re iša mo go mme o na a ke re mme o nna ke a motsebe ba molla ka moka batho ka re gane o bo ra ga o re iša mo go mme o mapele o tseba ko wena gore batho ba molla mama ga a tsebe gore batho ba molla o tlo ga tsebe mara mama o kgonne go molata go ya go yena a nyakela bana ba gage thušo a ke re jwa le be šetse le tšhomi o beile tšhomi se tšhomi sa bona e tloga e le sa moragonyana goba e lobile sa nakonyana yeo ge koko a be a nyaka thušo setšhomi sa bona ke gore se sale sa thoma nako ngwe ba re ba iloria society ba re ba iloria society ka re ba loria society kae ba re rohlakana mola crèche ba go na le crèche nyane nngwe gona mola ga borena ba rohlakana mola crèche go na le mogala jo mongwe o na le mmušara le yena ba na le bona gona moo gore be ba le ba kae gona nka go botša maaka ya napa ya ba setšhomi awa ke nako jala tlo rwala ka moka re ba re go iloriwang ka thabeng mosadi eo ke yena tlo go batho ba be ba bereka ba le magweng ntate ka kapa ba re go bua ka moraga tiragalo yena o ba biditše a re tlang ke le hweleditše motho so o tlo tla le thuša wa kwa ba tla ke re ke mmago bona ba tla ba nyako o tseba ba nyako o bona motho a tlo go tla ba thuša a fitlha ko awa ka moswana gantse awa bana re namela thaba ka moka gape re swanetse re kwešišeng gore pele re ka phetha taelo ngakeng re swanetse re lebelele re biditswe magweng re biletswa eng bele ba biletsang koko be ke ba biletse gore batho ba thušega be ba thušega ba molato e leng ka gore be ba bereka bele nyako ba thuša kang koko be ba bereka mare ba sa bereke selo jwale gong jwale ba kae ba robetse ba robetsego ba robetseng ba robetse ba ba seng ba robala ba diang mo bophelong awa alright a ba nakwana le bone mongwe ga bolabula o ya kwa ela bolabula o ya kwa ela a ba kopane ka poleke alright wena kokong a ka be go boditse gore le tlo ba thuša ka eng a ke re bana ga ba tlhokofala ke re ke ba bitsa kwa magweng ke re elene go kwanane se ba ba fela mo tlang re boneng gore plane ke batho ba ba sa tswa ba tlhokofala a butaka wa mathomo na sa tswa tlhokofala wa bobedi le yena a sa tswa tlhokofala ka moka batho ba sa tswa ba tlhokofala o tlhokofetse 6 ya bona ka moka be ba sa phela emapile o tlhokofetse 5 tlhokofetse 4 se emampele batho ba be ba le gona ba phela ka moka ba bereka koko a ba bitša magweng a re tlang thušoši moroka o botsiša gore ka baka la gore batho ba be ba phela ebile ba bereka thušo e ba beng ba e hloka e beile ya mohutamang jale koko o re ga a fetola o re o ra gore motlho mongwe lebetse gore be ba sa phela o re mahu a be a hlaga a hlagile jwale ka ba bitša ka re banna le a bona gore mo go a felwa jwale e re ke saveng lena le šetšeng le kgaitšedi wa gana gore ka nako e ba namela thaba ka dithipa ba be ba sa feleletše jwale ka morago ga go bua kua thabeng banna mahu a lokologane batho ba felela ke mebereko batho ba hlakahlakana go ya ka mokgwa monna se se a leng ka gona le kgono se ntse ba buile kua thabeng a re se ke ra ya kgolo koko nako o namela thaba o te nameditšo ba bo sepela ka wheelchair re sepela ka baoto ka mokana wa tso ke bang ke le botseng ga botse vale o buisitše bang ke le botseng ga botse ya wa bona ga re tlo ya ka thabeng be ke tlo be re ya ka dukero ba hlapiša wa ba tlo hlapa ka dukeng batho ba ka mokana ga bona ke re ile o hlapa ka mokana ka kwa bakgatse ka kwa wena le bona le hlapela eng koko le hlapela leswiswi leswiswi lela le lentšhitše ka kua ga e leng ake ye bua ba ja ka kudu ka bolapeng ye bua ba ja ka bolapeng ke rela gore le ile le go bua go hlapala ya ka kua motseng wa gago
aowa re tsene gona mola ga gage bana ba ka ba feta ba ya gae nna ka tsena mola ga gage a re a boa bjalo gona ngwaneso a boa ba tlo luka bjaka ba tlhapile sisiteng wa bona ene kana koko o berekiša motho wo e leng gore wa kwa batho ba motšhaba ebile ba mmolela yena e ba tšhomi ya gage ge a fetša o bitša motho o la gore tla o thuše bana ba filwe dithipa le kgone le bana ba tlhokofetše maphelo a bana le kgone le a šašarakane alright koko ka gore se se o bulela gore be le tsama le sega mehlare le nokela dihlare mo mehlareng le wena o bo o filwe thipa aowa wena role ya gago wena se o beng o filwe sona gore o se dire beileng aowa nna a fotsa mantaetšare ba faka mo go se setla sa mohuto ba olela ka montsi ba pupetša ba olela ka montsi ba pupetša a sa nkampa sana alright koko wena o išitše keng o boneng gore owe a ka bona selo be ke e binaka ka bona selo wane wa o yeng ke e bothui ka maoto then wa bona ka wa ba tšwa kitša sepetlele a kitša sepetlele nna be ke le kere ke gaganyane ka fila ka mo ka nyaneng ka dula fase ka kwa mo ka bitša ngwana kwa mafelelo o wele kerekeng aowa ka gae lapeng laka ka gare ga lapa o išitše keng a ke tsebe ke eme ka maoto thui ka mo gare ga lapa wa re tu ka fo ba ka sa morago le gone ka wa so o ka re motho tosa ka mo morago so ka wa bjale ga ke wa bona ke re basadi ka wa ga bohloko ka bogolo bjale ngwana wa ka mafelo ore mama wa ga bohloko ka bogo apere dieta o tswa ka mongakong bjale o išitše ke ga bohloko ka mogo ke re ngwana ka ke tsebe a ke tsebe tla o ntsoše wa tsoša ke a khunyela a ke re khunyetša le lotola ka mammogoši ka go tsoša wa khunyela ke khunyetša le a ke re gape yana ke re ke khunyetša lela ka mo le a gana letole ke re ai wet tebogo tla nthusogana ke emelela lotolela ka thukeng le a gana a ke re a ke kutla go sa fiša koko a nto ke robegile mono ke mo ka kulapeng la gago koko a gone dilo tše di go tlabang wena a o bone meriti a o bone dilo tša go makatša kako ke a di bona o bonang tše so koko ke kwa meriti ka mogodimo ke tibantšeng mo ka re makgwagarapo ore ke ka ke tsebe wa bona leng gape nako e nngwe ga ke tutse ke jetu ke kwa ka re botho kokota mo mnyako a o nagane gore batho ba kokotang o sa ba bone a se bona ba go gogileng ba go buiša ke re basa mara ko kokotang mo mnyako bjana sa nka ke angakeng ngwaneso mo gore ke tsogege lotololaka gane wa o sa ye go ola o motshepileng ola go awa ye ra ra fapana ga bohloko le lwetse ana ra fetša re fapane ga bohloko le mosadi eo wangwa msore ke reng fapane ga bohloko le mosadi eo ga bohloko le bakileng koko re ba ka tšhalta society okay a le bakita ba gore sentse gona metša thaba o tlhagetše ke maku lebaka ya society ba ke tšhalta society a re wena wa patela society ka re ke ipatetše a re ga wa patela ka re ke ipatetše ka tliša borefiantse koko wa koso re go bitse mothele wa society kwa ga fitlha bona rai o patetše mosadi ga nna le nyakang a re tlogele eo koko a re tsene mo go ye lapa la ga go šile koko le ne meriti e mentšhi se ba re o ka ya sa go fe ditlhare gane awa o gole ka kudu o gole ga a swantse a go fetša lapa la gago mara ga a go fatša bomakoti ke kgausi ye koko ga a lefa tša go thuša bomakoti ba kgausi mara ga a thuša tša lapa la lena e ba kgole jale wena koko o gobetse mo o thuša gauang ka toka bokgaikedi a ka tša ba tšea bo ka koloi bankisa nasprate ka koloi bankisa petle sa nasprate a fila kwa ke ga go tlofola letuleng la go thokgega bjale go ba baleleleng la magoja a tsebe lona bjale le itšeng go gana lona gono bjale ga ke emelela le ya gana wa bona alright koko wena le ngwetši ya gago le ya kwana nna a ka modira selo mosekitse ba nna ke se ka modira selo o thutheile gore wena o gaša dilo ka kua awa nna sa nke gaša selo mo gona ke a gana modimo a ka ntshwarela nka ka swa kore godimo o kae wa swane ya nka swa kgaitšedi yaka moredi ya koko
motlho mongwe moroka taba ye e diragalang ka lapeng la koko e ka phafoša batho ba bantši magagesho ngwanešo ge bana ba koko ba fetša go bitšiwa ka moka ba kgobokana and then mmago lena a le fa polelo gore bana ba ka ke lebiditše mo ka lebaka la gore ke le kiretše motho o e leng gore o tla e tla le thuša pele le ka tlela a namela dithaba barwa ba koko ba fiwa dithipa ga senke go e ba le taba go hlola gore re le bana ba koko ka moka ga rena re le so a go tšhollweng ditaola re hloleng taba ya leswiswi le go bolelwang ka lona le swentšeng re ye go le hlapa gore ke la eng number 1 number 2 ditaelo tše e leng gore re swantse re thušwe ka tšona ke tša mohuta mang a ke re moroka ke tloga ke dumela kudu gore a ke fe mohlala ke re ke nna ke le ka kapa jwale nka no re ke tšwile ke ile o hlola tšaka tša bophelo kapa ka nore ke tsamaya ka kopana le moporofeta kapa ngaka ya mpotša gore monna ka mola lapeng la geno taba ke sekete ke tloga ke dumela kudu gore ge ke ya go bitša bana ba mma re dula fase ke ba botša ke re batho ba modimo ke ile ke tsamaya kapa ke tšwetše tšaka ka kry-a tabaše ke nagana gore ga re tlo no yemelela ra tsena ka gare ga koloi ya ngaka ya re iša nokeng ke nagana gore ge go kgonagala re ka be ra ya go ngaka ye nngwe ra ya go hlola gore tše ka kapa a dikgweditšeng kowe di tsamaelana jwang di nyalelana jwang di ganetšana jwang and then le ge re tlo boela kua ngakeng yela e boditšeng ka kapa moporofeta ola go swantse go be le taba ya go hlola gore go tloga mo ka moraga gore re hwetše ditaba tše bana ba lapaši ba ka moka jwale go tloga mo ke re hlahla ke badimo kapa re hlahla ke lenyeloi gore jwale re ya go dira jwang lebile le yona tsela yeo kgaetšedi ya ka ya gore mohlho mongwe ngaka yeo ya koko ebile e leng mogwerage wo a tšhabiwang thata mara koko a motšedi a mmeile moke le hlotše pele gore tsela ya thušo ya lena le ditlamorago kapa tšwelopele keng a sanka bile go hlodiwa seo Le- go tšo tlogiwa ya go a sepediwa bele go a iwa gona ka kwa thabeng thipa tše ba beng ba di fa kgaetšedi tša gago be e le tše mpsa go ba di be di bontšha di le tša bereka pele di laetša o ka re ke tša kgale a se tše mpsang a se tše mpsa alright koko ke nna o nyaka ke go thuša kang nna nthuši ka mola lapeng la ka ngwaneso ke a swa ka gare ga lapa mpotse e go tshumang ke go thuša bana ba ka ba sa nthaetša bana ba go thietše a ba nthaetše ya bobedi ya bobedi ke nyaka gore makgwa ke ba bereka nna ke be ke goletše mo makgweng ga ke bereka makgwana sa nkampatela tšhaletaka a ba gana a ba reng mara ba nyako nea tšhaletaka o nyaka ke go thuša ka makgowa go patela a mpatele tšhaletaka ke bereke ngwana wa ka sa le monyana sa anya makgwao ye nngwe o nyakang ke go thuša ka yona ke eng koko ke mola motseng wa ka mole go riegang mola motseng ke nyaka gona mola motseng go riegang mola a ke robale o bona dipoukoko ke a di bona nako e nngwe a ke robetse o ka re motho wa nkapole di tla ga kae poko tše kua ga gago koko awa nako e nngwe se tla go teo nako e nngwe ba se tla go bedi ke re a ke robetse a ke tlo ke re ka phagama ke rago mara ka nbele ke apesitse kubo mo gane kubo e gogile ke mamiane mo wa bona a se go timele le bona a se senye le bona ka kuka moreng ya gago aowa a se time le bona alright koko tšhelete ya gago ya mogolo o a bona gore o dirang ka yone a ke bone selo ngwanaka a ke bone selo ke a gola mara ke tsebe gore ke a gola bopi ka kua gae o a boreka bo fetša ke a retse mara bo a fela bja fela le gone bjane re sa bolabla ka bona kere mara ka nropola ke tlala mare ya gola ganto bopio bo tša ke eng ka mo lapeng ngwana šule o re le molatofatša ka re o bolaile tatage ke sa ya go yona yeo ga ke na molato le yona ke tlo mo thuša diphoofolo o bolaya tša mohuta mang ka kua gae diphoofolo gore maloba re kgwetse soseleki ga garapane
gagarapane ka moraga ngako khudu ke re gagarapane ka moraga ngako khudu mara khudu ya makatse ka ba se ba isegile ba ntshitse ditho tsa yona ka mogare mari ho tsa ke mang ke morwa ke mogolo a khora ka kwa moraga ngako o bitsa mnyana no tsa ka mo morago ke o mpontse se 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 wena wa robala bosigo kuku go ba ga o robala a ke robala kwanaka ditoro go o lorang ke fo lora magwa ke lora dutse ka moka koko e seng gore go lora makgowa pelo a gagwe e sa le botlhoko ka re makgowa a go kolota a go fa selo koko mpotse mo a nke o e kwa mantso a go bitsa ke bagekolo bosigo a ke sa tseba kana a gona bagekolo ba bangwe ba ke batho ba itse gola gore ba ba reng ba e le tšhomi tša gago ke ba o lewa ke monnyane ngwane eo o fo ka bona bana ba ka a se mokarake le go ba mokarake alright tabashile ka kua koko ba re le re ngwana o la o bolaile rrage mang bjana setlogolo awa sese nna se nne ke itse go o bolaile tatagwe ke itse nna maki ka no tatago robedi mo tlogele gona mo o re etla ke tlo motsia ka heshe wa bona ga re fitla kwa re hwetsa kgwalela ka basetse ba mtsentšhitse kwa mošareng a ra mo hwetsa ka heshe bekedi ka yona ko motsiane ka nna o tlogele gona moo emapele koko nke re kwaneng koko jwale ka motswadi jane koko ga nnyanenyana motswadi yaka nke kgaetsedi yaka nke go hlalose mmago ka yena go tlhokofetse ena pele go tlhokofala papa ka morago go diregileng ka lekgo la papago o tlhokofetse neng and then wena wa founela mokgekolo neng jwale ka mmage gore ka mo papa ga a sa le gona go diregileng papa ba ratang le ngwenyane mo ke tšhomi ya ka ngwenyane okay kwabo papa be le mthanyana bana kwabo kora papa tšhalete ga ge ne e tlo ka bošego ne le friday wa bona papa a sepela sepela one class ba sepela ba ya thabasa ya bantšha tšhalete papa a boatlang kokotela ka mma 10 kwabo a fitla nna 200 a ro ka interpseng ka ro ka kwa go eno robetse yona tšhomi ya gago okay kwa bona a sepela ngwana lo batho ka ma 11:30 kwabo kwa tlong kokotela re maki mantata o ka mkhwaleng a ka motloela wa bona ke re na o jwang o ra ena man tata o ke a motsa ke motho le go swara kwabo tata go sala robetse a ke fitla ka kwa ka nnete papa robetse o bona o phutile jatla so kwabo mapele tata go ke motho wa go swara o be a swara jwang a swara eng a ke tsebe go ba ba robetse ba swara jwang a ke tsebe okay a ke fitla ke ra papa o re jatla so bona ke fitla ke re papa wa bona ke re papa o nwele robetse wa bona a fitla ke tepuelle ko thobalela ngwana lo batho ka mmafo a tle gape wa bona ga e tla pheta ta go sala robetse ka mogole wa bona ga ke fitla ke moshikinya papa mmele wa go kwa lepuluga wa bona ke founela ambulance wa bona go tle paramedic ya legoa wa bona ga e fitla mo check go papa ga fetse mo check mpotse papa o bana le malwetse a mafeng ke papa o bana le high blood kwa le ntho le kaoti kwa bona a re na treatment ka ba treatment a tata go tlhokofetse o bolela ke ntho ke heart attack kwa bona okay fine ke tope phone ke phone le nkoko papa phela ntlabile o robetse kwa bona papa rawa nkoko rawa go keka wa bona ke ba founela ka moka ga bona le boskuta ke ba founela kana tata o hlokofala le le kae magweng okay ke slem nako eo kobo ka re ga mokhuku kwa go tia mmawana bonko kwa banyarele ka re ga mokhuku tšhaba gore motho o tlo reisa kwa bona ke le ke a motšea ke mošare ke moša kana papa go o tlhoko ba di paramedic di confirmile gore o tlhokofetse ka banako mang ka ma 5 ya fro and then wena wa founa and then ba swantse ba tloge mo tafoloko ba tle magweng okay ka batho kwa magweng papa ke mošare ka 3 go bona ponko go batle ka 5 o'clock go pele botswa ke really posh gore bo santse ke tšhole stop mo segaro ka moka ka mngakong nna a kere go ne dilo tše dingwe moroka
ge di hlaga re thoma go gopola gore ka nako e le ga borena go diregile jwang go ya ka tsebo le kwešišo yaka ge ngwana kapa mosadi a founa a re tate o robetše koko o be a swanetše ka pelanyana a namele a ke re taba gore ka nnete morwa o hlokofetše yena ga a sommone o a botswa a tla re bontšhe koko o be a swanetše ka yona nako yewe a namele a ye makgweng and then a ye go bontšha bana ba ke se e leng gore ba se bona and then yena ga a fetša go hloboga morwage gore ka nnete ngwana ka o sepetše and then e be gona go bolelwa ka taba tša diheshe jwale koko ga se nke a ya kua ya go hloboga morwage kapa go bontšha bana ba koko immediately ba mmotša ba re tate o hlokofetše koko wa rentša heshe di sa tloga and then koko o tloga le heshe tafolokopo e ya makgweng e ya go tšea morwa ga a fitla kua o kry-a e le gore ngwanoki o re ka gare ga mokhukhu e be e le selemo tate o hlokofetše ka bo 5 maybe o hlokofetše before 5 ka baka la gore diparamediki di confirmile ka 5 gore tate o hlokofetše e be thile bo ma 1 ke selemo go a fiša jwale ngwana o dutše le stopo selemo ka mo go fišang ka mo mokhukhung ngwana o nagana gore kapa o tseba gore ka phišo yeki mohu oki o tlo ba le problem and then ngwana o tšea mohu o moiša mošareng and then potšišo ko gore heshe ya koko ge e fitla kua e kry-a stopo se ile mmošareng koko o jikile le heshe goba heshe ewe e ile mmošareng ola ya go tšea morwa ya motliša mmošareng wa koko na ke ya re special yona heshe ra kwa tsakane kwa ra fitla ra rwala papa mo mmošareng kwa heshe ya go male bona kwa nkoko a šala le nna for houranyana ka šala nna for houranyana which are ga bo a bolela mo ka rena le gale ke le bone le hule e le ma e le nkoko kwa ka re ke le bone le hule ke nna ke ra ke tseo ra re le bone ko le bone jwang kwa ke maketse nkoko re bone lehu ke a to gomolela le nna kana ko after 2 hours ke ba tloga ba kwa tsakana ba itla mo gae and then after mo ka lehu batho ba snacks nna kwa gae ga ke tlo go thuwa nkoko re nna ke nna le ntabseng re tšheletse papa poison ngwanesho ke nagana gore a ke re wena koko a senka a re mo go wena a re o bolaile ngwanaka a sang a re gona o e kwa ka ba bangwe akere a re itšee gore ke mabarebare ebile a re itšee gore ke batho ba ba nyakang go gološa le kokoago le family ya bopapago a re iribege a re no iribega ene ke kgopela gore le wena go tswa boteng ba pelo ya gago o kgopele modimo le badimo ba geno ba go thuše ntwe ya gore koko o ile a re e tswe mo go wena ka re wena koko a go a wa mokwa right wena o ka malapeng a batho akere batswadi ba gago ka mokgo ba robetseng o kgotsofetse gore ba robetse ga botse wa ba bona ka ke ba bone maraish ke a belaela wa e o belaela cause ke mama ke ba ke na kwa ka mo boxing ba ba mkatetše ka dikotonolo ka mone ka mo a itšwa mahulu ka mo molomong ke ka mo molomong a itšwa mahulu and then mo ba mo bloketse dikotonolo gore mohlomong ba bleed or something okay papa ena ba nganna ke mhloboga o gane di tšete ke nkoko koko nkane o ganetša ngwana a hloboga papage re do itimile mokgekolo ke bona a tlhotlile ka kudu o ba tlhoile ka kudu o ba kule bohloko ga kudu koko se se ba re wena bo kule bohloko mare le ga kule bohloko ke papa o sa ke mmona la mafelelong ke ra even le bana baka papa tšhela go bona tate mogolo bona bana ba gago ba hloboga tate mogolo ka ba mhloboga mara koko ka re ka ba mmona bana baka bo ke tsang ba mmona nkoko khaitšedi ka ke ne ba ntweo ka gore bo lo gona go hlokofetse a buti yago ke nagana re le ka nako go hloboga mohlomongwe le makoti ba be ba le gona kgauswe go bona gore
tlhobogo e sepetse jwang ka lehu la abuti yago family ya geno jwale ka rakgadi ya bana ba bana ba swaregile jwang ka nako ya lehu a be ba se ba swarega gabotse molato keng e bileng a nna ke no bona o ka re ba kwele bohloko ka kudu and then o tatiswa ile ga nne ba hlobo ba nna ba ganetša ke nna ke tsebe bile nna gore ba ba ganeditša ka kwa moen okay nna ka gore le kgale nna stopa ke te tlhoboga ya be ke duma gore re bereke sone malome ka kapa kuku ka lehu motho mo le mongwe kwa bohloko ene le kgale re a tseba gore lehung go bohloko nako ngwe re se ke ra ganetša bana go hloboga re ba kwele bohloko lehu le bohloko ka lehu re swanetše re tsebe re tlo bona batho ba go kwa bohloko se sitaba ga gore tlo ilokiša so ka go thuša papago le mamago ka go ba bereka ne re go ba lebelela pele a re no thoma ka go bereka makoti wena le kuku re le ya kwana o a re reša ke kgopela o tšee kopelana le ene ga re reša a le kwane wa pretender nkane ore wa pretenda wa before lenyalo la ka ke tswa dikhoto nebo ke išitše ke mmatswale wa ka mo fe sebakanyana koko a hlalose ngwanešo ge re rera lenyalo la ka ke tšotšikišwa ka nebo khoto ke iša ke mmatswale wa ka lebaka eng lebaka ke gore yena be a se a ba a hlabišiwa a gapeletša gore nna le monna wa ka re mohlabiše godimo ga ga ba tseba gore monna olo wa ka ke motho a go berekela madila gape nna ka monyanya dilo tše dintšintši be ke titirela tšona ka noši so monna gago o hlabile ka lapeng la koko le tate batswadi ba gege ba se ba hlaba no o ile a gapeletša gore re mo fetiše a hlabišiwe yena o ile a fetša a hlabi lenyalo le la rena le šeana ka 2 weeks and then le be le tsamaya dikhoto le bakata ba gore mang o hlabile mang ga a hlaba mang sontse a hlabiše mang pele matswalo wa ka be a gapeletša gore rena re ka se ke ra tlhoma folaga ka lapeng la gage gobane yena a seanka a hlabišiwa wa ga mang kgaetšedi o tswa ga mang gage nna ke nna wa ga malekane le bapedi ka sepedi sa geno go a kgonagala gore morwa a hlabe tata ga a se a hlaba ka sepedi sa gešo ga go kgonagale fela mara ratswale wa ka ntate ka kapa go bolela nnete ge a hlokofala o šile dikgomo di tletše lešaka dikgomo tšeo ke tsona mokgekolo yena ka go tseba gore a se a ba hlaba ke tsona nka bego a ile a rekiša kgomo tšeo a te hlabiša o di rekišitše le bana ba gagwe ga ke tsebe gore tšhelete ya ntshe e feletše kae le koloi ratswala ka o šile vene e phakile mo lalapeng le yona vene o e rekišitše le bana ba mokgekolo yona tšhelete eo ya dikgomo tša bego a di rekišang nke tsona tše nka bego yena a ile a di rekiša a titirela lenyalo leo so wena ka diphošo tša koko tša go rekiša dikgomo le dikoloi ka moka ga tsona o be o nyaka go ba le šaedi o dire ntwe e seng yona ka baka la gore koko o dirile ye e seng yona gape ntate ka kapa le lenyalo leo la rena ge e be re le dira e be e no ba lenyalo la go tswa patletša gobane be go sena le motho a berekang gabotse e be re no terekišetša ka dipaying mara nna sese ke nyaka gore o itsebele ruri nteo le batho ba bangwe ba itsebe ga batswadi ge ba dirile diphošo ga re be mašaedi jwale ka bona koko o dirile bošaedi o tsebile gore ga se a hlaba a rekiša dikgomo tša mokhalabe ga a fetša go robala right goba mokhalabe a sa phela ga a fetša go robala ge mokhalabe a fetša go robala koko a rekiša dikgomo a ja a rekiša vena ya mokhalabe a ja a tseba gore ga a hlabišo mara seo se be se sa re gore ka baka la gore yena o paletse ko go te tlhabiša ene a be a ne le monyetla go ira gore bana ba gage ba swanetse ba mo fete tseleng ga e direge lenyalo la gago e be e ka sebe lona be le tlo o tlhafa go feta ka mogo le tlhafileng ka mara ke be ke sa gane gore seo se ka diragala ge e be go ka ba le polešano e botse gareng ga ka le bona jale bona ga sanka ba e ba le polelo ya e botse ya maleba ya go dira gore rena ke tle ke kgone go kuša gore re ka phetha seo ka mokgwa e leng gore go swanetse ka gona wa ba rata ba bogadi ba gago ke a ba rata ka kudu le mokgekolo wa morata ka kudu alright makoti a re tlhompheng nako kukushu wena le yena a le kwane ebile o thuthile motse
o dula motseng le gong jwala a gone kwano ke kwele wela le re ke setlogolo ke morwedi wa morwa wa koko mmage ke ngwetši o nyetšwe mmago le ba mmoloketse kae nkoko ga nne ba gabo mama ka stopo mmago ba montšheditše bokae nna ke tsebe nna be ke se gona malome ena nako ko re šona taba tšaka tša magaši o ile re mama ba montšhetše 70 ranta 70 ranta malome o boletše ka mego nna go ba montšhetše ka ya ke tsebena be ke se gona nna mo lefaseng koko lebaka le le dirileng gore o ganetše ba bo makoti ka stopo ene o se wa nyala morwedi ya bona keng tabe re buletše bo mmaga sa bereka kwa makweng le morwake ba re mama ka lentšitše bonnyane kwa ganyane ga phalo ga mang aga go lokile bonnyane ba bokae koko a ke tseba ke sa tsebana ke kgala ke wa bona ya ba se gona ra nyala moo and then ba sa jwale plaseng bana ba jwale koko ka baka la gore o gapeleditše go tšea mmagongwane o mmoloke o sa monyala o tlo mohlabišaneng mmagongwane ba rena šetše re šatile bona ba tšhatšitše kwa makgweng koko ba tshwere boripi ya gore ba šatile re bola ka lenyalo le wena o le tsebang e se lela sekgowa le wena o le tsebang la mehlobolo e be o e baka before morago a tlo nyala mmagongwane o le tlo mohlabišaneng ka baka la gore le mmakile la mmoloka lena le bjale re sa tseleng ya gore ba hlabe le ga ba robetse ba jalo le sa le mo tseleng ba bontsi ba roba ka ko gae ka re tse mmagoma ka sanka tlhaba na wena o šetse go ene o mo latelago jwale ka gore ya latelago yena dithipa di sentše mebereko ya bana ba gago ba bangwe ba tlhokofetse ga ba bereki ba tlo mohlabiša kang gona ba ka tle ba hlabiša mmago o ke bona basadi ba bona ba se ba hlapa bo mohlabiša kang mmago o koko a ke re o mmakile wa motšea wa mmoloka jwale ka makoti ya gago wa tshepiša ba gabo tšeo ba tshepišang tšona o tlo di phethagatšaneng koko radio e homotse koko o ne mathata mathata koko ke ya mantši o ne mathata koko ka la gore kwa makgweng o latile ke nna mmage kwa le ga ya spetlele o ile nna le morwake a re gane koko a re lebeleleng tša gone jwale a re lebeleleng tša gone jwale koko o ne mathata bana ba gago ditlogolo di kgoga diokobatše bana ba hlokofetše bana ba hlabiwa ka dithipa bana ba ne bophelo ba bereki o dutše godimo ga wheelchair bomakoti ba alla ditlogolo di alla le wena wa alla lapa la gago koko le nyaka phekolo ya meropa lebaka ke gore go diragetše dilo tše dintšhi ene a sanka wa di šala morago ya bobedi o mixitše dihlare kudu le ditaelo and then ka bo wena o dirile diphoso tše dintšhi kudu koko ene re swanetše re di lokiše bosesi maphelo a bona ba nyako bona ya pele lapa la gago le dumela bophelo le la bana ba gago ga lebe le bophelo nka leka go ka go thuša mara ga ke tlo go kgona bonolo go nyaka ke ya go boledišana le medimo ya gešo ke kgopelele taba ya lapa lela la gago pholo lapa la gago a se le e leng gore nka no re ke tsena ka mola ke tšea sehlare ka re ke aga koko le kono a se papadi lapa lena ge lapa le ne le makhu a mantši le wena o le ngakala ka go bolaya le nyaka gore go ya go lona o le lebelele gobane go ne makhu a le senkeng le a lebelela gore a tlile buang bana ba bakae o kry-a re bolela so bana ba le batšeru ba re ilo ditholwane kry-a re bolela so bona bomakoti ba tšeru ba re ilo ditholwane ka gare ga lapa koko
ge o ka bona go feta meriti o apolwa dikobo o tsebe gore a gone gore ka tse tla tsena ka ntlong ya go apola kobo se se ka apolang motho kobo ke motho ene ge o robetse o apolega dikobo go ne le moriti ka gare ga lapa moriti ke motho ene ge moriti le motho o rumile go tla go dirang ka mogae motho mmereko wa gage gore a tle ka mogare ga lapa la gago o tlile o dira eng gobana a go sa nento e lokang bopi ge bo fela le buja le dilo tšhelete ge e sepela e tšea ke dilo mmereko wa dithokolosi ke go sela ka malapeng a batho bangwe ba selela tšhelete bangwe ba tlišetša dijo lapa la gago la go no re kokole ka ba le boroko gobane lapa la gago ka bolona bana ba ka mola ba ba robetseng ga mmogo le mogalabe ne a go ne gore ba thabile mo ba leng gona ene ntongwe ke tlong go botsa koko o tšhaba ke batho le bana ba gago le betši ba gago lapa la lešata le bontšha gore go ne nto e sepelang e sen right ka mogare o hloka thušo kudu koko ene mo bophelong koko gore o loke o swanetse o dumele gore batho ba go dirišitše phoso batho ba beng ba go fa dihlare koko ba go dirišitše bothata bo bogolo ene gore o loke re swanetse re ntšhe nto e leng gore e be e direga mo go wena ka nako o tšea dihlare go bona ke ngaka ge motho a etla go tšea sehlare go nna ke swanetse ke tsebe gore ke mo fa sona ke mo fela eng a ke no fana ka dihlare ka no re swara a go bereke ka mokgoo taba e nngwe shikuku makoti o lela ka ngwana gago o ile wa ya kua lapeng la gagwe wa ya go kgalema ngwana gago kuku makoti o lela ka ngwana wa gago o ile wa ya go leka go bolela le ena kwa lapeng la bona awa be di bereka kuku sale o tloga mmerekong ka ngwaga mang a se kgale ka kudu aowa kuku ra re bo bereka bona morodia a se kgale ka mogodu ke tlogetse go ya kwa ntle ko mmerekong kuku bereka bakgwa ba mpitša ke ya ke boela gae aowa kuku o tlogetsene mmereko ke sa tšho ke ba le ngwana le 2002 go fihla le kgono ke mengwaga mekae koko a sa e ka lapeng la morwaga ke kana ka feta kwa ntse kwa o fetile ke tswa kwa thaetša ka khwetša go se motho a ke ra ba dule gae ka khwetša go se motho le ngwana sanka ke mmona moo tšatši leo ka fihla ka butša ka ba sa le mohlašaneng ka butša ka ba kae mo gae botse batho ba makgweng ga ba gona ka feta ke na kgaetšedi ya ko robetse gone bja o fetile ka ngwaga mang koko a ke sena re batho ba gale ba apartheid moroke ya nko ba fe way forward and then re kgone go tsentšha balli ba bangwe thobe way forward she ke tla le thuša ke re bagešo o ne mathata a gago a buta go ne mathata a gage ditlogolo di ne mathata mokgekolo o ne mathata a wese a gago ke na le go bona dipono nako ngwe ba bampele ba babedi go na le motho kwa fase a pere dutše ntshwa mphoša ka noga so jala ke thoma ke itšanogole ke mofoša ka yona ke re nto ya gago ke nyaka re tša nto e tlo go thuša ge ke santse gore ke re ke e gomišetša morago ya tsena mo seatleng ya nyamelela gona mo letsogomo jale mmele wa ka o bohloko tote le moo le senya se sa ka go bohloko wa e bona
ene ka mo kwe ke le ba mpontšha gore ba re ke santse gore ke kae ba tlo nthuša gona ba go thuša ka eng kore ke motho wa semoya okay mara ba mpontšhitše gore ke santse gore ke kae and then ka mo kwe gape wa tsa keng ntše ke tše ntšhi ma monne ke dulang le yena wa tetei ka gore a ka nyala mara go a pala and ka mo lelapeng la gabo ga go robalege a gona boroko go lla dithwa bošego dikatse maribiši kora a go loke seno mara re fitse go kgotlelelene bana ba ka le bona bana bophelo e monnyane ebile o tlogetse sekolo a sa nyako ya sekolong a gore o nyako ya sekolong gore a ke nyako ya sekolong ene jwale yena re tlogile ra ya mo gongwe a fitlha kwa ba re botsa ba re ngwane e sa le ba mosenya sa na le 4 years ka 4 years ba le kae o ba sa le ka gageng bana le nna gona ko bogadi okay no a ena bothata re tla di bolela ka kua kere le re emeleng ka mola re tlo le thuša re tšentšhe re tlo di feleletša ka mola wena se seganyana koko be le motshepa gore ka ge e le gore sa le ya sepela le mmeo le sa motshepeng le ile la fetša le sa motshepe nna ke ile ka fetša ke sa motshepe because of le nna ke ile a tla mo diponong tšaka mara a e tla ka sefatlhego sa motho yo mongwe o ka re ke mosadi ya letebele so jwale and then a nyako nkatela pilisi ka moganong wena o tseba jwang gore ke yena ka baka la gore o rutlile ka mmelo ke a o bona gore o ke mmela mama o ga feta le gwa re mola ke mmona gwa feta mošimnyane wa gešo ya go robala a go robalana le yena mama maafo ntebelela feta mo torong mo ponong okay so pele sewe a beng a go ješa yona o feditše o ija aowa ke ganne ke feditše ke ganne ka re a gore o nješa pilisi tlo nthuša kang a nna ke sokotse mo bophelong le dilešo ke tso bula di-operation gabedi mo dimpeng mo ke tla go thuša ya le re emele ka mola makoti re atla kere Gaba wa Afrika, jazz, rosa tokana moka, house, gospel, hip hop, soul, goba amapiano, bošego le mosegare, ka le mogwera wa gago wa potego 96.3 FM, your friend like all 96.3 FM. Shuba Kibonika nonyana yela mankaganyani Manyana badoi La palesuke marupe Kautaka silosela sa mutswadi waka Alelibite lagare Muralo abaye ankela
Sunday a tla wena re mankgakganya ao batho ka lelebetlelaga a ba re tlogelenyana ka kapa a go kgonagale bagešo le nna e ya ntse fela e fela nako e ya gana gore ke e tlogelenyana ke marube ke mašobašoba ke jwale ka naga ena inyorile pula tle nna ke tlalelo basadi baka ke etsa jalo ao batho anonyana baloyi a boile kae wena a bošego ba maloba a gone molato motheletši wa mmutse community ya radio gona fa le go 96 number 3 fm re leboga 28 minutes past 11 o'clock moroka ntle le go senya sebaka ngwanešo šiba bona batswadi ba rena ba gorogile ke moka ge ba gorogile nke uno ba tamiša o ba amogele semmušo ke moka re ba fe tsela ge re fetša go ba fa tsela ba re fegolele se borala prof a ke le tamišeng ba gešo batswadi ba ka ke le tamiša ke le ngaka moremi ke tšwa mo ga matlala ramošebo ke malome ka kapa le fihlile ka dipitšeng a o a di a kgabakgaba le a di kwa mogodi wa rena o a butswa o gausu o šaletše ke 30 minutes fela boale re no re re khutiše bapei ba le ba bang go no tla go tlile lena le dikgotletše pitšatše ke ba gamang bagamanyaka le bagamanyaka le tšwa kae gae bagamanyaka Setompo le tšwa ka Setompo alright kuku ke mang ka mo wa gamanyaka Kuku ke ngwana modiše Maila wa ga Maile ka Setompo le tšwa ka Setompo re le thuša kang ba gešo nkore gannyane re no re batswadi re se ke ra bitša maina a dikereke a dingaka ka maina mo moyeng a kere ge e ka ba mohlho mongwe le ile la ya ngakeng eno ba gore wa ra ya ngakeng tsoko ya re thuša jwale kapa ya re botša jwale ke moka mahlapa ga a nyakege re apeša porelo jwale ka batho ba bagolo gore mantšu ga a fitlha ko tsebeng tša motheletši a seke a lomela a kwagale ga botse nke gore fegolele se borala mmagorena dulang ditabeng ke dumediša tate ka kapa ke dumediša le malome moremi ke go madumešao ke dumediša le batheeletši kua gae a mašweu mamare a amogela wa bolela mo ke nna meke manyaka ke lla ka taba tša malwetši ke thomile go ba jwa ka 91 ke bola ke bolwetši ba maoto go tlogeng mo a se ke no phela gabotse ka 2011 ke thomile ka bajwa ka go bajwa ke ntse ke sa phele gabotse ka gae ge ba nkiša mothong ba hotša e leng bang ke šetše ke thebotšwe ke šaletše ke kgwedi le beke tše pedi gomme batho ba beng ba nyaka go nthebola bang ba ntšeetše seriti le maatla ke phela ka mmele o leng gore ga o ne maatla ke ile ka timelela ke pasa pasela morago ka boa ka tla ka e bona mo e leng gore ke ile ka e hloka mang ke ile ka tla ka e bona e buile le ka mo ntlong ka re ke dutše mo lefaseng la mo gae kgobokwane gae ke mo kgobokwane ka bona e ke dutše ke bona selo mo monyako monnanyane mo mpharanyana a eme mo monyako monno mo mpharana emapele o mmona ka toro goba o mmona go swana le ge o bona ka kapa jwale ke mmona ka botsiso ka mahlo o sa lore ke sa lore kae ka mo kgobokwane mo gae mo kgobokwane ka lapeng la batswadi ba gago ka lapeng la batswadi ka boa ka tla ka ya Setompo ka ya go dula Setompo jwale ge ke dula Setompo monna mo mpharanyane o la ge ke tšwa bang o ntšhetše morago kong o sepela le nna a sepelang le nna ka boa ka tla ka itea ke lepanta le la ba le moleko wa gore le ntshwalle mahlo go ne selo se sepela mo hlogong yaka kong ge se tlo tla se tlo kitima ke swantse ke bitše bana ba ntšhele ka metsi so se la se a gomola ka boa ka itea ke sefola last year ke iteile ke setongo go gabedi this year se ntiteile gape ne sa ngwago gona se nyakilo ntšea kang ke ile ka kwa bohloko thata le gane jwale metlhaganga ka ke kgone o ja ge ke ja ga bohloko
ene be ke kgopela le thušo ka gang ga lapa ge ke etswa bangwe awa ke ka ntle ene ke ka ntle vele kang mokgekolo wa ntšereng mo kgobokwane a ntšeela lapa motseng wa gage o ngwetše so o ile a sa le gona a bitša motho wa gae a tla a bee motsola motho a o ile ga fitlha mo gating gang ke a bege ke a tlhabega ya be se e ba gona moo ene ke ne bothata ka lapeng nna bana ba ka ba ntelela ko ga ba nku jwale ka motswadi mange ba ile ba mpotsa ke ntse ke etswa ke ya mo dikenkeng ba beberekileng se ke ba mpona jwale ka motswadi ga ke kgone ba kgalema ke ba kgalema ko ga ba nkwelele jwale ka motswadi ke phela ka go tlhaka ene ke tlhakiša ko ona malwetse a kang ga jwale motho sengwe se se ntiteileng gangwe ke a ipotšwa la bofo se tlo dirang ka nne bale ke bonong ke tle ke kgopele thušo ka mo ke ne le ngwane o e leng gore ba ile ba leka go mothebola ngwane ola o ne ga etswa sekolong ga a fitlha ka gae ke bona se gabotsana ke e wa gong selo ngwane ola bošego ka bo 12 o ne o thoma ngwane ola wa hlakahlakana go hlakahlakaneng ga ngwane ola bile wa tima a sa kgeng itla o nongtu ngwane ola ga a fetša ka mokgoo ke a boa ke bitša abutage ge ke bitša abutage ga a fitlha mola ngwane ola o ile ga ntšhalontšu a bitša abutage a mmotšiša ka mokgotsi wa abutage ga a fetša o mmotšiša ka mokgotsi wa abutage ngwane ola a thomollang ntlogeleng ke boele gae ka ge ke mmotšiša ke nkgane gae ke kae a šupela tlasana gore ena kong ba le thokwa godimo a ngae kukwe ke ile ge ke tsoga ka tšea ngwane ola ka miša mo ke mišang ngwane ola bošegong ile go dutše ka bo 7 bo 8 go botše tv ngwane ola tšhabela ka manga ga tafolana tv o go batho ba leši ba bantatile so ngwane ola ganjalo o mpha bothata kang after that ngwane o ba esokang o ne bolwetse ba gowa le bona ke etswa ba nga se bolwetse ba gowa ga botse ka se bona ba sontše ngwane a nowa gomme a time jale a robala ka mokgobana ba naganne jale o ne go tšea nako ngwe awa nako ngwe gawe ene ke ne le second bona ka mošimanyana e ileng ya thanga go tekgama ka molagang ga lapa ene ngwana ka wa ngwannyane o mogolo a go hlakane selo kong bana ba ka go nente botse ka mola ke dulang lapa lela ge ke a kwa bang ba le bofile ga le ne tšwelopele ko ga go nente lokang ene be ke kgopela le thušo kang lapa le ke lapa la bakgalabe le nna ke tseneng ka gang ga lona gomme lapa le be le mo Keringstone ba mokgekolo o letšeng Alicia Stompo mangge ke kwa ga botse mokgekolo o letšeng Alicia Stompo magbe go sene kwano le magagabo le ganjwa ge ke bolela ka mola gang ga lapa le la mokgekolo o ngobetse family ya lapa le la ga e tle ka kua ba mosadi ga batle ba bo monna ba tino ba lapa la ka ke ka gang ga lona o nyaletswe ga mama ga Maila ngwetši ya ga Maila e thuthile lapa la bagalabe mo Keringstone alright Alicia Stompo jwale ganjwale ga ke kgone go kwešiša kang ge ke tšwa bang dikgadi tša motsola di kwatile and well mokgekolo ge ba mohlaloša be e le motho wa manganga ke a ipotšiša gore lefata mokgekolo letšeng Alicia ka mola or badimo ba motsola ka ge leng o tšeng mo Keringstone go sene kwana sa kwane na ba uša ka kua a kgone kušang ba gona ka kua go baino ba motsikong jwale ke nyaka tlhatlho mo ke kgone kušang ka mola ke leng ka gona motsola badimo ba ka mola ba amogetše motsola ke leng ka gang ga one or ba šetse mo Keringstone alright se ga borena mama makoti ga a thuthe motse motse o thotha ke banna ba kgoro makoti a ka se tsene ga moremi a thotha motse wa ga moremi banna ba ga moremi ba le gona dikgadi tša ga moremi di le gona go a ka gore o thotha motse wa mang go etša nna ka ge ke le ngwana wa mafelelo mo go masogana a gone gore mosadi wa ka a ka thotha motsola wa ga moremi a ya go hloma mo yena a nyakang ge go thotha motsola go nyakega ba ga bomme go nyakega ba ga botate gobane ga se motse wa ka ke motse wa tate le mme ke bona ba ka kgonang go thotha motse ola le ona o tla thotha ke magagabo bona gobane ga ba tepegela ona o begile ke ba gabo bona o motseng o e leng gore o thuthilwe go se nepoledišano e botse o dutse ka gare ga ona mamaga o ne bophelo se ga borena motse wa berekwa wa šireletšwa gore tše mpege ditla
di palle ko go pheta tšeo e lego gore ba di romile gopola gore lenyalo le na le dira motse o na le dira go nyalelwa motho a robetseng go kotsi go feta go nyalela motho a phelang gobane o nyalelwa motho a robetseng o sa tsebeng gore bitla la gage le berekile jwang go bohlokwa gore go fihla ka bogadi o ye go lokiša motho ba go nyalelang yena a dule gabotse a robale ka kgotso motse o le o bereke and then le nyake le go tseba sedimo sa ka mogare ga motse gore se kae o bethilwe ka difola o bethilwe ka mapanta o bethilwe ka stroke o boletše polelo wa re ka tšatši le mokgekolo a biditše motho o hlabegile go diragetšeng kua gating go hlabegile motho wa bengange o tlo lokiša mola motseng
Nomtekala a re leboga ka gore ya le motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96 number 3 FM pele ga fa we Lucky Dube a lena o kwagetše a re a remember me a re leboga ka gore ya le motheletši wa Mutse a gone molato mmagorena le be le sa bolela moroka a sa eletša ka taba ya gore go swanetše go kry-aga le ba ga Maila and then go swanetše go boe go nyakwe go tsebega gore na mokgekolo Makotuo yena o tšwa ga mang tšwa ga Moima go ra gore go nyakega ba ga Moima le ba ga Maila go nyakega ba ga bo Mmatswale wa Koko a kere Koko ba le ka lapeng la ba Galabe lapa la Mmatswale wa Mmatswale ga go kwa ga mang a ke tsebe ga botse go nyakega mokgekolo mong wa tlamile lapa le la re kwa ga mang o kwa ga Shalang le santse le ye ga Shalang and then le ye go kgopela ba ga Shalang ge ile re le nyaka go thotha Motsola le kgopele le ba ga Maila kwa ga ke hlalosa Motso o thuthile o shitse ka ga njalo ka Mostompo Motso a re gane mmagorena kwa mang Motso gape a se wa Mmatswala gago ntwe moroka a le ka ngo e hlalosa ke gore le thuthile motse a kere go thuthilwe motse but go bontšha gore ka baka la hlakahlakano ye e bileng gona ba bang ba dikgadi le ba bang mohlomong ba ga Maila ba be ba sa nyake kapa ba sa amogele taba ye and then mokgekolo Mmatswalago a o thotha ka bonganga ba gage ka gore e le yena a rweleng maikarabelo a lapa lewe and then go a diragala gore o ile ga a le thotha ba ga Maila ba rora a tsamaye a kere and then ke mo e leng gore o thuthile lapa o sheile badimo morago ke mo e leng gore jwale lapa le la gore le kgone go berekega ga botse go nyakega batho ba moroka a bolelang ka bona gore ba kgone go boela kua maropeng a mokgekolong a tšereng lapa gona and then ba ye go tšea se se swanetšeng mola e ka ba dititikwane dilo tše ke ka moka ga tšona a kere go ra re lena le thuthile motse fela le re le a phasa ka mola gae gore le ape phasa lena lene le nnoši e so mama nna wa bona go njwale ka kua gae ke ngwana mafelelo a kere ke ne mosadi a kere go riagala gore nna ra robala le botate ba robala le bomme ngwetši e thotha lapa lela gape ngwetši e thotha lapa le seng la gage lapa lela ke la mme tate ga gabo ke morwa mathomo ge go etla taba ya gore re thotha lapa go nyakega ba ga bomme ba ga Nkadimeng le ba ga Moremi a go nyakege ba ga Makena goba ba ga Mmaleswena le ba ga Moremi o ke ngwetši o ka lapeng la batho le nna ke morwa ke ka lapeng la batho ge ke re batho ke bolela ka gore lapa le la ga se la ka ke nno ke la gešo ngwana gešo ke la gabo bosesi ke la bo bona bo abuti ke la bo bona and then ge ngwetši e thotha lapa le la e ne nnoši e tekagela thoko e bile beng ya le wena o thuthile lapa le e seng la gage ke la gabo batho go nyakega beng e be bona ba tlang go bega Motsola jwale thušo ye re swantšeng re go fe yona santse re nyake ba Shalang re nyake ba Maila because o ke Makoti wa mokgekolo ngwana Shalang le Mogalabe Maila ke a re shakere jwale go ra gore o thutile lapa le e seng la gage e leng la batswadi ba gage Mmatswale le Ratswale so batho ba ke ka moka ga bona ba swantse ba kry-agale and then go be le tsela ya maleba le tlhatlho ya maleba mo e leng gore mo maropeng mo go beng go ne lapa la Mogalabe le mokgekolo ga go sa tlo ba le selo nto ngwe le ngwe ya go tšeiwa semmušo ya išiwa ka lapeng bona ge ka mola lapeng la gago go boletše wena ka molomo wa gago mmagorena gore family ya ga Maila a itsene taba lapa lela family ya bo Mmatswalago ga e itsene taba lapa lela nna ka baka la ge e ka ba mokgekolo o dirile nnete nna nkane le bagabo ba sa itsene a ke re go jwaleng kebe
e le ba ga maila ba ba gogetse morago and then ba ga bo ba re ke ngwana ke lapa la ngwana a rena jwale le bona ba emetse morago and wena o nyaletswe lapa ka mola a kere o nyaletswe lapa so go ira gore o se kwa tinyatša nna go no ya ka nna o se kwa tinyatša gore o makoti ya lapa le la nne dira nto e lokileng mma gorena ke yena a ka lokišang dilo and dilo go o nyako o di kgona o se kwa di ga ka mo godimo di late fase ka gore go o nyaka go di ga ka mo godimo go jalo kano wena o blama ba ga maila le ba bommatswala go gore a ba netaba le rena he kae no mmatswala go ga a dia dilo tša maleba ga a dia dilo ga botse o dirile go ya ka mokgo yena ba nyaka ka gona e seng ka mokgo dilo di swantšeng di be ka gona jwale gore dilo tše ke ka moka ga tsona di loke e swanetše e thomiwe kua fase modung and then lapa lela a ba re boelang maropeng ke taba gore go boelwe kua maropeng go ye go tšeiwa ka nako ngwe o kry-e le gore le gona ka mola lapeng la mmatswalago go ne le bahu ba e leng gore ba boloketswe ka mola e kano ba bana le bakgala ba boloketswe dirapeng tsela tša kua lena le stomp ba boloketswe ka mokristeng jwale go ra gore lešile badimo ba ga maila le ba ga mammanko morago lena le noši a kere and o bone tokološi ka mahlo a gage e seng ditorong or kae ka mahlo a gage and o e bone ka gagabo a kere ka boa ka tla ka e bona gona mo stompo last year ke ile kgonyeng go ya ka wena o nagana gore tokološi e beile le wena ga geno wa fitla wa e bona ga geno goba ke o šetse o ile wa e bona pele kua ga gago awa tokolosi before nna ke tlo ya stompo ke nyalola lapa ke e bone kua gae and ge ke tswa bangwe ba ntshepediša le yona kore ke tswa le yona gae bangwe e ntšhetše morago kua ke dulang stompo batswadi ba go ba kae ba gona ke ine motswadi wa mme batho ba a ba boela bobedi moroka ya ba swanetše ba boe mama a ke go botse go bona dilo tša bošego di go tlogela le morithi ya tsona morithi wola o ka se lokele ke selo a go nento botse tlo o tlang go wena o ka se bone baloi ba go tlogela wa ba bona o šala le serithi sa gona go fetša go šala le sona tsamaya o se phethele ene tokološi go ne ya go ba ka gae go ne le ye e sepela le wena yela o e boneng e le mojako swanetše gore beng ba yona ba tle ba bone polana gore re ka itloša bang kua mojako wa rena ebile le mme o re o ile kgonyeng ga a le gare a rema dikgong e banna šile ene šetse go di ka sego ekwa šetse le ntho kgole ya apere copaite awa ya apere paiki tsela tša sekgale tsela tša go kgotša mo fase mo le mo go koto mo ge ke gama dikgong e a bonagala ge ke ema ke nyako bona gabotse nto e nkemeletseng keng nto la a ke bone ge ke ema ya bonagala e tsamaya le wena mare nako e be e eme ka nna ke a rema yona e mme kgausi le nna a e go thuše go rema aowa tokološe mara ke motlapa ma nna e mo sepela le wena mara a e go thuše selo no ba ga ba boe tabe ya tokološi o bona ye a o kere a ba boela bobedi gape o e bone ka lapeng la gabo jwale go ira gore le ba gabo mo tabeng ya tokološi a ba bonagale and then nkere tle re kgone go kwa taba tše gabotse gore e bona ke ena noši goba le bona ba e bona goba e tla le yena na nke batle ba re tlhalosetše e ka tla feleletša e riela ba gamanya ka bothata le bona ba tla ba kry-a thušo mabapi le tabeng ya tokolosi ka re tokolosi ya go khapa motho dikgonyeng ande wa e kwa gore e godile go na le ka mokgola ileng a e bona e le ka gona ande nkane ya pere khupa e te kganeng a kere fele wa diphitlha mfano mfišana a e sa le kgopana ba aowa e tloga e godile ke kgolo wa tse gore nako ngwe mo bophelong mama gore le tlhoke nyalo le be le feleletse lenyalo la lapa ke lebaka la re batho ba lenyalantšha le dilo tše le sala ba bannyane ka nako ke e bona gape be ke sa le monnyane mara ke ke ne bana mara e ke mengwaga yong ya so motho ga a nyalola lapa a itire ene go nyalola lapa a se phošo
o tsuša lapa le bana ba gago ba kry-ile sefane fela a re rate ka mokgwa baloi ba le dirang ba le nyalantšhe le lelo tša bošego di le kgape mmerekong mara šidiwa di bereke gona paki e gabotse e utswitšo o utswa mogala ba ga tokološi eno o tlanka paki e kgolo ya bagalabe ne o hloka thušo mama ke tlo le bona ka labobedi a kere ke kgopela ba ga Manyaka ke kgopela ba ga Maila ke kgopela ba ga Phasha ke no bolela nnete gabotse wa bona mme motswadi nna motswadi aka a ke nagane o tlo dumela go tla ke motho wa manganga a ke nagane mara go ne tokološi ka kua ga gage o ra gore a ka tla gana go tla yena a nya ke tokološi e itswa ka ga gage gape gona wena o le morwedi ya go ba jwa so o ra gore o nna re tlo go thuša bang yena a senya go re thuša ko go a ka mokgo nna ke mo tsebang ke tla le ka go boleišana le ba ba kae ka gagene ba bangwe ke ne ba butse babedi nna ke last and then bo a butago ba sa le ka gae o mongwe motseng wa gagwe o mongwe makgweng wa bereka and then bona ge le ntse le bolela jwale ka bana ba motho ga gone ntwe ba itemogelang yona bona ke gona tse ba itemogelang tsona bangwe jale gabotse nna be ke tlile ka mathata a fona le kua ke o ka se loke that is why ke go boditse ka reng wa bona dilo tse tša gago a di nyake o dire ka godimo a re nyake go thušetša go dikhutša go sa o tlabe gore senya maina ore ke no ile kua mara mogala bola a sa nthemišeng dikgong mara a tlang le ena segengso o sa ntšhetše morago magorena ntho o e dirang a o thuše wena o nnoši o thuša le bana ba gago o thuša le bana ba bang ba bana ba geno o thuša ba ga Maila o nyaka thušo ka bowena fela yang le tepolele le re fe difounu o wa bajwa ntle le tšeo o wa bajwa ke go alafa jwang o dutse ga mang o dutse nageng o sepela le selo ka gare ga bolwetši ba gago go nyakega thekgo ya batho ba geno o nyakega thekgo ya batho ba bogadi ba gago ene moroka mme ke re tokološi o e bone ka lapeng la mmage yena o a reng a ka setle o e bone ka lapeng la mmage jwale potšišo ke gore ga e bona ka lapeng la mmage a re nna ke gane yena tokološi a nyake gore itswe ka mo lapeng la gage na wena le mamago le ya kwana wa o no ra ka setle mama o ba bua so ke motho a tumelo itseng lo tša mohuto a ka no gana ka mo motse a gone ditaola aua gape mo re mo a gone ditaola mo a gone ditlhare mo a seng kono kwa moremi a re ga bola re a mo meboyeng ya badimo kae ka mo re a hlahlana ditaola o tlo di berekiša ga a le kua ga moremi mara ka mo motse ka mo a se ka ngakeng a se ka ntompeng a se ka tumelong efe ka mo re tlile o bolela ra kry-a pholo moroka e re phape o e tswalele re tsena ka motswetsing a ke leboge magagešo ke lebogile thekgo ya lena kudu a re thušaneng go phela re thuša setšhaba sa borena ka gore dialo ka mafaratlhatlheng re a leboga bomme re a leboga re tla bonana ka labobedi magagešo ke a leboga go tswa go nna ke le morwa